بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Марша догӀийла, вежарий. ХӀун деш ду, могуш-Ӏаш шу долчохь? Деле салам-маршалла хуьлда. АлхьамдулиллахӀ. Со волчохь дика ду шадерг. Хастам АллахӀана бу. ТӀаккха, вежарий, иншааллахӀ, хӀара эфир вай дӀайолайо. ХӀоразза вай хьахош ма-хиллара, эфир дӀайолочу хенахь, дехар ду массаьрга а хӀораммо шен кхерамазалла ларъяр. Чуволуш вай канал тӀера бен чу ца валар. ТӀаккха Россин территори тӀехь верг YouTube чохь ша ладугӀуш вара, YouTube чохь бен ца догӀур. Иштта, вежарий, дехар ду, хӀокху чохь вай долу низамаш лардар. Вай низамаш кху чуьра, иза хӀун ду, уггар хьалха, хьашт доцург, гӀуллакх доцург ца дийцар, шен вистхила йиш йолуш верг вистхилар а, муьлхха а вай дӀахьош йолу темангахь. Ша реза воцчо реза воцург ала мегаш ду шуна, шен нийса ца хетарг нийса ца хетарг ала мегаш ду шуна. ТӀаккха тӀетовжуш, тӀечӀагӀдеш олуш дерг иза мухха ле суна схьахетарехь, шен ала вистхила йиш йолчо ала дезаш ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча вай кху чохь дуьйцуш дерг вай къоман юкъара хӀуманаш ду, иншааллахӀ. ТӀаккха вай къоман юкъара хьал АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайх бахьана дина толур дацара те аьлла, вай махкахь долу хьал АллахӀ субхьанаху ва таӀала тодийр дацара те аьлла, сатуьйсуш долуш, АллахӀана тӀе болх биллина. ТӀаккха иштта дӀахьош болх бу-кх вай, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай барт цхьаъ бойла, вай чӀагӀдойла шен дин тӀехь. Амин, амин, я АллахӀ. Вежарий, кхин цхьа жимма вай тӀекхетта долу низамаш ду, йоьшучара еш хир ю иза. Кху чохь долу низамашха кегийрий бераш дуй, уьш кху чохь дистхуьлуьйтуш дац. ТӀаккха цхьа шарш определять дан аьлла ца хаьа вайна, амма цхьа вистхуьлучу хенахь цхьа жима ву кхара аьлла билгал хилча, дӀавойур ву шуна сразу. Цундела цхьа кегийрий бераш кху чохь дистхилийта лууш цхьаъ велахь а, цунах гӀуллакх хир доций, дӀахаийта гӀерта-кх со, низам ду-кх, дӀаязйина ду вай иза. ТӀаккха вайна цхьа билггал волу мостагӀа ву. И мостагӀа вайгара дуьйна мохк схьа а баьккхина, цу махкахь вайга дин ца леладойтуш, тӀаккха вайгара гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат дӀадаккха гӀерташ, цхьа билггал волу воккха мостагӀа ву вай. ТӀаккха вай цунна дуьхьал болх беш ду. ТӀаккха цхьа вайн боцуш болу мостагӀий буй, царех мостагӀий ца бан, цхьа кхечаьргара дуьллуш долу гӀалаташ дац. Кху дуьнен чохь дукха ду уьш. Массанхьа, массаьргара, соьгара, и гӀалаташ вай дийца дуьллуделча, дукха хир ду иза, дац. Цхьа воцучунах мостагӀа ца ван, кхин цхьа пункт ю вай тӀетоьхна низамехь. И цхьа хьенех блогерий, хӀара блогерий, цо и эларий, цо и дирий, цо нийса ца дирий бохуша, иза кху чохь дуьйцуш дац. Иштта дуьйцуш верг я сацо везар ву, я дӀавайа везар ву. ХӀунда аьлча вай уьш бийца дуьллуделча, уьш тӀаккха вай бийца дуьллуделча, цу мостагӀчунна хан ца юьсу вай. Иза вайна гуш ма ду, и дийа-сийа хьуьйсуш. Уьш вай мостагӀий маца хир бу, нагахь санна цара вайгара и мохк схьа а баьккхина, АллахӀ дин доцуша, кхидӀа долу дин хӀоттоша, вайгара гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаккха гӀерташ, уьш къахьега буьйлабелча, тӀаккха вай мостагӀий хир бу уьш. А так цаьргара цхьа гӀалаташ лелийна, цара и ца дира, бохуш долу хӀуманаш дац, кхидӀа болу цхьа блогерш уьш обсуждать ца бар. Иза дехар ду кхин цкъа дагадоуьйтуш. Вежарий, иштта, вайн ма-хаъара, вайн тӀебеана мархий бутт бу. Мархий баттахь АллахӀ субхьанаху ва таӀала мархий бутт вайн гуттар а чӀогӀа къинхетам беш баьхьначу бутт бу хӀара. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна шайна герга даха а, вай АллахӀе дерза а, летийна долу къиношах тоба дан а, Ӏибадатангахь совдийла а, гуттар а чӀогӀа адам а, бусулба стаг сутара хуьлуш болу бутт бу хӀара. Цундела уггар хьалха сайга цхьаьна насихьат деш боху ас, хӀокху баттахь Ӏамал яртахь совдовлар, тоба даргахь совбовлар, АллахӀе гечдаргахь совдийлар. Иза вайн тӀех чӀогӀа хьашт долуш хӀума ду шуна иза. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьа а шеко йоцуш шайн лайшна тавфикъ маца луш ду. Уьш АллахӀана герга боьдуш мел бу, тоба дарца, истигӀфар дарца, АллахӀе гечдар доьхуш. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара мархи бутт беркате бойла вайна. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай ийманангахь совдугӀу хила хӀокху баттахь, иштта хӀара бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа а, тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай шайн дин тӀехь чӀагӀдина латтадойла-кх, Дала вай синош дӀаэццалц. Вежарий, дистхила мегар ду шуна шайн? Вистхила. Шовкъ йолчо. Вистхила. Сайд-Ӏали, хьо зӀенехь вуй? Хьо тхоьца вуй? أنت معنا؟ معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Деле салам маршалла хуьлда. Сайд-Ӏали, хӀун ду Западный фронте? Пока держать, что Западный фронт. Держим оборону. Всё, алхьамдулиллахӀ. ЦӀахь хӀун ду? Восточно держать деш. АлхьамдулиллахӀ, цӀахь хаза ду, машаАллахӀ. Ца дахка деза шу, ден хьеца луш. Ца, ара вахаш даха ца дехаш бая? Да, да. ЦӀера дов дан а дойда лелаш ду шу бац, ца деза. Шайн цӀенаш охьакхиссар. Мегаран дац де Россия, дӀаса а бахана Европе, вахойшун. Къамелаш баха мегар дац. Ца барх беза. И Украинера хьал ша ма-дарра лаьтташ ду моьтту суна, хӀинца и потеряш ду хьуна. Нохчийчуьра дӀабуьгуш болу нах хӀаллакбар тӀехь шайн. И машина смерти кхидӀа дальше дӀайоьдуш хила дукха церан. Делахь, и ша сов ца даьлла, кӀезиг даьлла дац цунна иза, хӀара юьйцуш переговораш елахь а, бойуш берш сов бойлийта аьлла. Хьагуш иштта ду. ТӀаккха хӀинца Украинчу Россия чу етта буьйлабелла, уже кхоош яц Россия дон. Хьалха цхьа мирный чан кхетам бу бохуш кхоайнехь а, хӀинца хӀора дийнахь аьлча санна, масийтта саг дон, мирный ву бохуш верг. Мел кӀезиг а вуьйш ву-кх. Краснодарский край, Ростовский область, хьайнех чу тоьхна нах белла бохуш. Россия сам хьала а изначально иштта чу еттачара, украинцы дон, мел ларош дара и хӀума, цхьа гражданский чан ца кхетийта бохуш. ХӀинца хьайитра украинцы лардечух тера дац. ТӀаккха светтерг, кхин ерг дон, дукха гӀаланашкахь Россияхь уже йоцуш, видимо, церан инфраструктура, электроподстанцеш из строя выводить деш йолчух тера ду. Ну, Россия положение дика яц, алхьамдулиллахӀ, хьагуш. Массо а агӀор дон. Выдыхать ца деш гуш ду. Учительнашан зарплаташ дон дӀа ца дала буьйлабелла хилча, положение чӀогӀа тишеллачух тера ду-кх. И вай цӀерачара, иза пропагандисташ, Дуьйцуш хуьлура Ичкери йолчу учительницан хӀун яа денга зарплата дӀа ца лорий, пенси дӀа ца лорий бохуш дерг. ХӀинца Россия кхаьчча кхара оккхал. Цигахь вайна буьллуш бехк бара. ХӀинца дӀабаьлла тӀом бу. И ахча Россияс хьа ца делча, дан а доцуш долу ахча нахе дӀа ца кхочура бохуш. ХӀинца а дан, бистхир хир бу хорш. ХӀинца Россия дукха иза Ичкерехь хилларг аьлла. Хотя Россия хилла тӀом бац шуна. Там последний, там, почти 100 лет ала мегар долуш. Нохчийчохь хилларг хилла дац шуна Россия. И то тахана учителешна дан. Зарплата дӀадаллуш бац уьш. ТӀаккха иза хӀинца хьан хетарехь хьан гуш муха ду? Вай цхьа зайнехь болуш, и хӀума дикка цу юккъара дойуш болчара хьан бохуш ду, хӀинца вообще Украина цхьа переговораш, тӀом сацо лууш яц боху. ХӀунда аьлча Россия хьал чӀогӀа тишделлий кхеччух тера ду. Шайн хьо золотой запас мел уьш, маса процент тера дага ца йогӀу, хӀунда ах хилахь уже Китайна дӀайоьхкина Россияс. Так, хӀинца действительно чӀогӀа, так, тактически нийса а хир дац и украинцы, хӀинца тӀом сацабахь а. ХӀинца добить йичхьана йолчух тера ду-кх, иншаллах, сатуьйсу вай кеста. И Россия йожарна дан. ТӀаккха, иншаллах, вайна и бахьана хила йиш йолуш ду-кх. Аллах и бахьана хӀоттийна. Вай мохк паргӀат балар а. Вай цигахь дуьйна маьрша Ӏар, иншаллах. Ай, переговораш яц уьш, по сути, дуьйна, изначально Россияна выгодно гуш яра шуна. Изначально и маца дуьйна боху ду хьайса, уьш просто уьш цхьа маситтаза ма юьллий уьш. Ну, къаьсттина Трамп гуттар чӀогӀа чӀагӀвелла хан яра, Зеленский дӀакхойкхуш, короче, и так далее. Последний мел хенчу цхьа ах шар чохь дерг ала мегар ду-кх дуьйна. Цу хенахь цхьа, суна хӀун хета, цхьа картина, цхьа примерно, цхьа взаимовыгодный хеташ хилла хир ду аьлла хета суна. Цу хенахь, там, шо хьалха, грубо хьалаьцча, да? Эла, сацо мегар дара, тхуна выгодно дара, как бы. Амма хӀинца и шайга дуьйна Россияна ду аьлла хета суна выгодно. ХӀунда аьлча Россия и так, короче, юзуш йолчух тера ду, хьагарехь. ТӀаккха хӀинца Россия чӀогӀа заинтересованный йолчух тера ду, и хилийта, и тӀом сацабайта. Амма Украина агӀо уже луучух тера яц и тӀом сацабан. Цара даже хьул, мила вара, Лавровс цхьа заявление дира-кх. ХӀокху Москвахь кхеран цхьа генерална герз дича, украинский агӀос, и, как бы, ну, и переговораш ца хилийта йина, как бы, провокацию ю аьлла. Лаврова заявление дара-кх, иза кхечу волчух тера ду-кх ситуация, хӀунда аьлча Украине на данный момент баш выгодно долчух тера дац иза. Жима дуьйна, Украина сатоьхча хьахетарехь. Россия дуьйна. Гергачух тера хеташ ду-кх вай массо а агӀора. Цу ма тидам иш. Политикаш бац вай хӀокху чохь бистхуьлуш. Хетарг алийша, вежарий, дистхилийша. И Зеленский уговаривать веш санна картина дара цигахь, оцо Трампс дуьйна, чтобы он пошёл на уступки дуьйна, дуй? Чтобы он уступил свои земли. Ну, эццехь цхьа Зеленский шен цхьа амбици шен дуй, шен стойкость гайти. Эццехь ца вахар бахьана долуш. Нормально дуьйцуш ду хета суна. Юморист велахь, дуккха а дуьйна, там, правительство бу бохучарел а дуьйна. Доьналла долуш волчух тера ду иза. Шаьш тӀемалой бу бохучарел а бу, я? Да. Я воин бу. Цац, Украине агӀор болла а цац. Нах бац. Цац военныш, цара дуьйцуш, шайна юкъахь ду бах. Шаьш цхьаммо а цуьнан голосовать ца дира боху. Ну, военный бац цара, хӀунда аьлча, мода йийдар боху, допустим, там, КВНщикан голосовать боху. Амма хӀинца и дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, хӀинца цо лелош долу хӀумаш дуй Зеленскийс. И бахьана долуш военныйш чӀогӀа уважать веш ву бах иза, дац, иштта цхьа стойкий хилар, кхин хилар. Короче, КВНщик велахь, иштта стойкий хилар бахьана долуш, иштта военныйчара чӀогӀа уважать гӀолина боху Зеленский. Да, вай КВН ял дукха гӀоле волуш тера ду, походу. Да, вайнага вообще цхьанне метте вилла ма вац. Дал дуненна вуй хууш клоун ву. Вукхана шен цхьа генеон, шен цхьа на сцене клоун, типа в жизни шен цхьа хиллачух тера ма дуй иза, да. Цара-м по жизни как бы клоун ма вуй, да, цара. ХӀокхуьнан клоун цӀа дӀайолчух тера а дац, да. Вайчуннаг, да. И насчёт потерь вай хьахийна дерг. Украинехь бойуш болу нохчий. И Аюб Хуриков бохуш вац, иза вийна аьлла уже признать дина цара дина сан хетарехь. И новость, и прозевать дина иза, цига хӀун дара иза? Уже признать дина аьлла дара иза, и хьадаьккхина элира те цара, ца даьккхина элира цара. Статус тӀехӀиттош ма вара цара. Да, статус шеркъ нам. Гечдойла бохуш и так далее. И на самом деле муха хилла ду бах, оцо, и новость вуй, и Хуриков дегӀан. Иза муха, милла хилла. Короче, реза ца хиллачунах тера ду цига дӀадоьдуш долу картина дуй, то, что нохчий дегӀан на передовой чу кхуьйсуш дегӀан хӀаллакбеш хилла. И Межидов, короче, Межидов его тоже закинул. Вот этот. Наказал якобы, да? Да, ага. Типа, мила реза ца хилла. Оццул распиарить вина дегӀан, чӀогӀа тӀемало вара, борша ву бохуш дуй, короче, цхьана а вара. ХӀоцунах гуттар а чӀогӀа дегӀан цхьа. ЧӀагӀа вина и шайн агӀора, вукху агӀора, шайна шаьш реза ма ца хиллина. Билггал дегӀан хӀаллакьхиларе чукхоьссинчунах тера ду-кх цара. Иштта случайш цигахьа дуккха хуьлучунах тера ду. То есть реза ца хила бакъо яц кху дегӀан дӀадоьдуш долу хьолана. Это системы слабость ма ю иза. Реза вац аьлла сагана коча воьдуш хилча, цхьа гӀийла система хилар, церан гӀийла положение хилар, дац, билгало ю-кх иза. ХӀинца хьалхара Ичкери бохуш долу дуьйцуш долу хӀумаш дац. Цо муьлхханиг дӀа а хӀуттий. Масхадовна лоьра, Шамиль Абу Идрисана лоьра, Дудаевна лоьра. Цхьа никто не реагировал, как бы, летам бохуш Ӏадбитар уьш дац. А тахана оццул чӀогӀа кхоьруш, цхьаммо ваха а вахана, суна шариат деза аьлча дац, просто страшно лоьху цара и саг вац. Представь дой вай? Аьлла цхьа тамашийна картина ду иза. ХӀинца и лоьхуш берш нохчий шаьш бусалба бу бохуш берш бу. Тамашийна дуй, делахь, хӀинца примерно начальнико боху, хӀинца цхьа представить до аса картина, цхьа РОВДшник ву, цхьа дика кӀант ву-кх шу лулара. Цхьа а вуьйш вац цо, цхьа а хьийзош вац, лулахь, кулахь мегаш ву, короче, да, гӀиллакх долуш ву бохуш, волу пехотинец ву шуна шуьйцург. Иза цигахь балхахь ву. Цуьнга боху начальникс, начальник РОВД-с боху цуьнга. Хампаш боху. Иштта хьула остановка тӀехь, нам нужен шариат аьлла яздина. Иза хьа а леха хьавало веза боху. ТӀаккха оцу Хампашо ца олу те? Делахь, Ширвани. Нам нужен шариат боху. Суна ислам дин деза боху дац иза. Хьо, со бусалба вац. ТӀаккха вай муха лоьхур ву иза, дац? Цо яздинарг дика ма ду, короче, дац, наоборот, и яздинарг Ӏаддита дезаш ма ду, Ӏуьйранна ваха а вахана дац, пехотинцо дӀадайа дезаш ма дац, и тӀе кира а бетташ. Аьлла, и шу ойла муха хуьлу ца кхета цо, и шуна юкъахь муха лелий къамел. ХӀинца хьол Наурский районехь молодёжь дӀагуллина кхара хӀинца. Деношкахь. 100 примерно, короче, дац. Лоьхуш бу уьш, нам нужен, как бы, шариат, аьлларг. Цхьа тамашийна хӀун ду, кхин лулар, гулар, цхьа нах ма буй уьш, и молодёжь хьаэлина, ахь яздиний, ца яздина, камера тӀехь хьо ма ву бохуша, иштта гучубахарца, типа, бохкуш бу уьш, хетий вай. Уьш дӀабуьгучу хенахь, уьш чу кӀант ву камера тӀе ваьлла бохуш, типа, дӀакхийлан цара ша вега 100 человек, короче, дац, вогӀун цхьа 100 человеко яздина хилчух тера ду иза. ТӀаккха цхьа эхь ца хета те шуна? Эцу берашка багӀар. Уьш а цецбойр ма бу, дац, ван шен да ма, тхолкъ дела. Ван да ма нужен шариат, шариат ду, тӀарикъат ду бохуш, хьолден академик ма ву, телевизор чу вахана къамелаш дина. Вот, тхо паччахьца бохург, типа, аьлла къо аьлчи, цуьнга хӀун дийца дохку шу? Шуьн начальник РОВД вац, цуьнан куратор ву ФСБ чохь. Цо баха и хьалха, и яздинарг. ФСБ, ЦП хьаэна, короче, дац, цигахь штаб кхоьллина, ойла еш, дац, типа, целый штаб кхоьллина, хӀинца и яздинарг лохуш ву-кх. А и яздинчо хӀун боху шуьга? Шуьга хабар дайтина цо тхойгахула. Шуьга привет дӀало боху цо. Привет пехотинцам боху цо, юххула, типа, привет пехотинцам яздора ша боху. ТӀаккха цхьа жимма, цхьа кӀезиг бахьана лелича, хӀинца хӀокхеран карадерг хӀун ду хаьий шуна? Эц яздичо телефон цигахь ца леличахьана, камера кӀелхула и ца ваьлчахьана, всё, бӀаьрзе бу кхорш. ХӀокхеран 100 саг дӀавига веза хӀокхеран, да? ХӀокхеран оперативный болх баа ма баций, отпечаткаш, цхьа камераш, там, иза как бы всё, дӀадели кхеран дац. Камера тӀе ца ваьллий, ца ваьлла, телефон цо цигахь ца лелиний, ца лелина, короче, всё, бӀаьрса бу кхорш. И ю кхеран и система слабость яц. Это жим къонах ву, веди, ша йолу кхеран система хьан гучуйоккху. И гӀийла хилар. Цхьа жим хьекъалца дичахьана, как бы, дац, цхьа доьрзуш ду иза, дуй. Цундела привет пехотинцам, короче, дац. А и бераш дуй, аша дӀа а дигана, и цхьа 100 саг аша дӀа а вигана, царна аша дийр дерг гӀуллакх ду. Царна шаьш довзуьйтур ду аша. Хьо дехьа-сехьа муха довзуьйту аша? Валлахи, хьо дехьа-сехьа аша, типа, иштта толпами, типа, дӀа а бигана. Чекх ма баьххий аша, хӀара а динийра, ара а яздиний, хӀара а лелхийтиний, хӀара хӀокху обстрел а йиний бохуш, дац. Царна шайн дин Ӏамийна аша, алхьамдулиллахӀ. Дукха вай цхьаьна буьйлуш бу-кх, аша сан баьхха. Аша тӀе хьо дехьа-сехьа сан баьхха, аша иза Наурский районехь, типа, сан бохуш бу аша. Цигахь хӀинца 100 сагана юкъахь цхьа къонахий бойр бу, иншаллахӀ. 100 саг аша чу уллар вац, дац, 100 саг дӀасаийца ма веза шу шен. Шайн развод как бы чекх ма ца яьллина. Ойла еш, нам нужен шариат аьлла яздича, целый ФСБ отдел, ЦП отдел хьаэна, цигахь штаб кхоьллина, и кӀант лохуш ву-кх. Оццул тӀе. Оццул тӀе. Пайда боцу хӀума шу кхош вай. Зелим, вай-м кхеташ ма дуй дуьйхьна, цара просто дуьйхьна, просто и дешнаш яздина аьлла, лоьхуш вац и дӀавигга, кхетий хьо? ХӀунда вига? Зачем они забирают вот эту молодёжь дуьйхьна, чтобы и яздина каравархьама? Царна хаьа, цо просто дешнаша, иза, масалана, хӀокхара вуьйцу волу шайн падишах хӀу дуьйхьна, дуьйцуш долу шариӀат доцу цигахь яздинарг, цо дуьйцуш долу. Цо дуьйцу дерг боккъала шариӀат дуй хаьа, то есть это человек для них уже потенциальный дуьйхьна враг ву иза церан. Кхетий, просто шариӀат яздина аьлла а ма дац цара иза дӀавигар. Иза вай кхетар дац. Ас просто ойла санна хаьа хьуна. И цигахь и болх беш волу, и вай вийцина волу, и Хампаш вац, условно волу. Цуьнан ойла муха хуьлу те, цуьнга дин дӀа ца кхаьчча, там, и кхеташ вац, цуьнан ша хӀун леладо ца хаьа, типа, иза семья кхаба вахана ву бохуш волу, и Хампаш вац. Просто цуьнца иштта, цуьнан коьрта чохь и таракан яц, и муха лелаш интересно ду-кх суна, дац. Цхьа тамашийна лелаш йолчух тера ду-кх и, дац, цуьнан коьрта чохь. Цхьа нехан санна лелаш йолчух тера дац иза. Шен задача ма йина дӀалелаш ю-кх цуьнан коьрта чохь таракан. Цуьнан тараканан дуьйхьна путь проложить бина, и вот так и двигается. Ну, вот так, да. Шен Аллахьан жоп дала кечлолаш дац. Тхо семья ца кхаьбча ца довлар, тхо цига балха ца дахча, тхуна 60 тысяч зарплата ца хуьлар бохуш, шайн къематдийнахь шайна и жоп хир ду аьлла хетахь, аша тахана лоьхуш верг АллахӀ шен дин деза бохуш волу саг ву шайна лоьхург. И каравахь, и хьуллехь долу, и цемашкара, и Казбек санна тӀепаза вайа гӀерта хир ма дуй шу? Дуй, ду. ТӀаккха и вайча, короче, дац, тӀаккха хьайн жоп дала кечлолахь хьо. Хьо самый рядовой ву бохуш волу хампаш вац, тахана и лоьхуш волу, короче, бехк боцуш волу, короче, хьо лулахь, кулахь гӀиллакх долуш волу хьо хампаш вуй. Къематдийнахь жоп дала кечлолахь. Кху дуьнен чохь лур ду аша, иншаллахӀ, и жоп. Кеста а лур ду, иншаллахӀ. Ну, кху дуьнен чохь, ладно, короче, дац, кӀелхьардойли-кх шу, дойли шу, дӀадахи шу Россия, Москва, Европе, короче, дац. Ну, 50 шо дӀадаьлча, хир дац, шу а хир дац, тхо а хир дац. Шаьш леринчу жоп дала дезар ма ду, шу а дала дезар ду, тха а дала дезар ду. Цундела шайн кечлолаш. 60 тысяч рублей. 60 тысяч рублей тахана стройке вахча ма даккхало. Хьо вогӀун дац, Путин вахка ца велча. Делан мостагӀчун вахка ца велча даккхалуш ма ду вега ахча. Даккха а дохуш нах Ӏаш ма бу. И нах оццул сийсаз дай. Хилар, короче, дац, иза тамашийна хета, алхьамдулиллахӀ, дац, иштта хила дезаш хилла-кх шу. Результат дича преми луш хир ма ю царна? Ю дера дац, погонаш ло, премиш ло, повышение ло. ХӀинца представь дой вай, хӀинца и вен хуу хила, как бы, и каравахь вуьйр волуш ву иза, я тӀепаза войур волуш ву иза, короче, я там теттан цхьа 15 шо тӀехь чувалла гӀерташ бу хӀорш. А шу дӀадаккха гӀерта. Шу хьалха а ма гӀиртана, цхьа эзар шо хьалха дуьйна, масийтта эзар шо хьалха дуьйна, иштта гӀерташ хьабохуш ма буй, фараонаш, кхиберш, кхиберш, кхиберш. Просто Нохчийчуьра истори хьаьжча, ладно, короче, кхидолу къаьмнаш. Вай Нохчийчуьра истори хьаьжча, масийтта бӀе шо ма дуй, шу саннаш болу. Амма, алхьамдулиллахӀ, гӀуллакх ца хилла, шу а хир дац. Шу ден Ермоловч дуьхьал дӀадерзор ду, а ден и хӀума деш берш, АллахӀ лайш бу, къонахий бу аьлла дӀабазбар бу, иншаллахӀ. Уьш дӀабоьззина хилийта къахьоьгуш ду вай. Шу ямартхой могӀан юкъахь хир ду, уьш ден АллахӀ дуьхьа къахьоьгуш берш къонахий могӀан юкъахь хир бу. И дуьсур ду-кх тахана. Кху дуьнен чохь дерг и ду, а эхартахь дерг, хьан хетарехь, шуна дицделлачух тера ду эхартахь, шайн цхьаъ хир ду я. Шуна дицделлехь, шуна дагадойтур ду АллахӀ. Сайд-Ӏали, хӀинца нах бац хӀинца Элимс буьйцуш болу. И условный нах дуьйна, Ӏедал балхахь болу. Структурашкахь военный. Цара цу хӀуманна ойла йой техьа, хӀун аьлла хета хьуна, масалан, шаьш дийриг, раса хуьлий, задуматься дой техьа цара, хӀинца ас дийриг лартӀехь дуй техьа Далла гергахь. Я со АллахӀна дуьхьал дӀахӀотта веза-кх аьлла, ойла хуьлу аьлла хетий хьуна церан? И ца хилахь а дуьйна, хӀунда ца хуьлу аьлла хета хьуна? Делахь ойла йоцуш, хӀун аьлла хета аьлча, ойла йоцуш хир ву аьлла ца хета хьуна иза. Муха дийцича царна, ФирӀавн хьокъехь а, масалан, сийлахьчу АллахӀ Дала хабар ма диний, даг чохь уьш кхеташ бара, хууш дара, маттанаш тӀехь цара инкарло йинехь. ТӀаккха ерша а матта тӀехь цо инкарло еш хилча а, масалан, цхьа Делан мостагӀчо, милла иза хилча боху вай, пехотинец валахь, Путин лай валахь, Путин пехотинец валахь. ТӀаккха цу ца хууш, тахана боху ас, суна церан хьолаш девза, уьш хууш хилар ма дуьйцу, уьш шаьш вовшаха а уьш муртадаш бохуш Ӏаш ма буй уьш. Хьан вона а йой, муртад бохуш дуй. ДӀакхачаза бац уьш. Илла, билла дӀакхачаза бац уьш. Ша цкъа а кху дуьнен тӀехь дӀакхочур делахь, и дин, и хьарам хилар, и билгал хилар, и къегган хилар, и дӀакхаьчна ду царна. ТӀаккха Абу ЛахӀабана а ма хилий и дӀакхаьчна. И аяташ диша а дуьйш, и аяташ шен дуьрсий дуй хууш. Лелаш а ма хилий иза, кхечу мостагӀалла чӀагӀделла. Цундела ерша а категори юкъара нах бу-кх ерш. ФирӀавний, Абу ЛахӀабий категори юкъара нах бу ерш. Ерша дукха чӀогӀа кхеташ бу. Цхьаберш, вайна ма-довзара, цхьаберш шаьш уже арабовла. юьхь яц, я меттиг бац шайн Далла гергахь, баьхьбелла бевллах, кхин баьхьалур бу шаьш аьлла. Иштта Ӏаш бу цхьаберш. Цхьаберш, и муха оцунах ала, цхьа шайн цхьа бехказонаш лоьхуш эр ду вай цунах, делахь сискал яккха езарш, ва хьанна дезарш, ца дича ма ца воларш, я цхьана хӀуманна дуьхьа, я нахана юкъахь дӀалелархьама бохуш цхьа хуй цхьа бух боцу оправданеш лоьхуш, цхьаберш иштта лела. Амма хаьа и царна аьлча, валлахӀи хаьа. ВаллахӀи хаьа. Муххале кху чу а буьйлуш, кху чохь ла а доьгӀуш, кху чохь и хаза а хезаш, дийнахь буьйсанна Ӏаш бу цхьаберш. Масалан, боху, хьалха евлла бохуш ерш. Кху чу ца евлча уьш Ӏецалла. ТӀаккха царна а хаьа, царна тӀаьхьахӀиттинчарна а хаьа. ТӀаккха, амма АллахӀ Дала дог хьа ца диллинарг вуй, цунна Дала билгал ма дарри, Дала дог хьа ца диллича, цунна цхьа а дахам дац, дан пусар дац цунна. Иштта дӀалелаш хир бу-кх и нах. Амма хаьа аьлча, суна дика хаьа аьлла хета. Цхьа Ӏовдал нах хуьлу царна юкъахь, цхьа бежа Ӏуш эр ду-кх вай цунах цхьанхьа. Кху чохь хийла хезна-кх вайна уьш, мичахь шаьш, мичара хьабевлла, шайн бух хӀун бу, гӀазкхи мила ву, нохчи мила ву ца хууш болу нах бац. Попрошу бежа не оскорблять, уьш царна пример балош. Валлахь, бакъдерг аьлча, оскорбление хила мега иза хьуна дайн бежа Ӏушан. Вуьшта, и цхьа вон дош ала ца лаьа суна, цхьа инзаре, цхьа тамашийна адамаш ду-кх уьш, хӀун ю ца хаьа суна, мичара ю, цхьа инкубаторский болуш санна цхьа. Шаьш мичара хьабевлла а ца хууш, дӀахӀиттича гӀазкхичо цхьаьна цӀа зийдина а ца хуьлу. Уьш гӀазкхи милаш бу хууш ца хуьлу. Цхьа тамашийна хуьлу-кх уьш, цхьа инкубаторский болуш санна. Цунах иштта цхьа Ӏовдал нах хила мега царна юкъахь мелла а. Амма вуьшта ша дукхахберш, шайн хьал девзаш, шаьш хӀун леладо хууш, шаьш боьха нах буй хууш, шаьш Делан мостагӀий буй хууш бу аьлла хета-кх суна церан могӀарехь берш. ХӀинца цара дуьйцург дац, Зайнов, кара сарахь, погӀана жоп лура. ХӀинца цара шаьш, хӀинца, масалан, вай санначара лелош дерг, нохчийн къам юха хӀаллакдан гӀерташ бу уьш, Нохчийчу юха хӀаллакъяйта гӀерташ бу уьш, даже признать ма дой цара, гӀазкхаша дийр долуш хилар хета. Цара хӀинцалц дина хилар, хӀинца тӀаьхьа уже 300 тысяч дуьхьа нохчий цара гӀазкхаша вийна хилар признавать деш бу уьш. Вийна хилар ца ала цара, Абдулла, велла ала цара. Хьан тидам бина дешнаш тӀехь. Велла олу, олий? Велла ала. Хета, уьш байина олу, ерш велла ала. Со алар тӀе гу ду, тӀаккха цара хьадуьйцуш долу къамел царний, уьш харц балахь боху ду-кх сан иза. Вай къам, типа, нохчашна дуккха баланаш гина, зенаш гина, дуккха нах хӀаллакбина, и хӀума юха повториться дайта ца лаьа шайна. Мы хотим, чтобы чеченцы жили в мире и согласии, процветали и так далее, короче, кхетий, иштта къамел ма дой цара. ТӀаккха иза боккъала а дуьхьа, дог тешна бу аьлла хетий хьуна, Зелимха, масалан, вистхила гӀерташ вара. Дог тешна а болуш, боккъала а дуьхьа, хӀара къам ирсе дахар дан лаьа-кх суна хӀокхарна аьлла, цундела оха хӀара санна болу, масалан, хӀара противники, масалан, России ала мегар ду-кх дуьхьа, или там, не знаю, муха эр ду цунах, противник оккупации дуьхьа, чеченских территорий, чеченских земель. ХӀорш совцор бу оха, чтобы они не навредили нам больше, аьлла. То есть, действительно, шайн цӀена дог-ойла йолуш леладой те цара? Дера лело, Абдулвахид. Муха лело, хьан? ЦӀена дог-ойла ю церан. Ша мел волу, короче, да, цӀена ислам дин дезаш волу саг, къонах хила йолуш волу саг вац, и вен а вийна, ирсе дахар дезаш ву-кх иза. Это. Цуьнан эхартан вообще цхьа ставка ма яц цуьнан, цуьнан хӀун ду? ХӀокху дуьнен чохь прожить, короче, да, там, счастливо и долго, и с деньгами, масала, и при власти. Искренне, как бы, иштта ойла ю-кх церан, цундела вай дайна, шен къам дийна, шен да вийна, шен нана йийна, шен лулахо вийна, шен девешин бераш, шен деваша байнарш ма бу царна юкъахь. Масала, хьалоцу вай хьуьлла Айдамиров ву, и мила ву иза, и Гихтари Хьусайн, масала, ЦӀе Хьусайн бохуш верг. Шен девешин кӀант, как бы, вейтина ву-кх иза. Ишттанаш кхин а ма бу царна юкъахь, тоджа хӀара Даудов Мухьаммад, хӀунда дина цара искренне, типа, ирсе баха лууш дина-кх цара. Амма бехар буй уьш аьлча, ну, бехар бац церан ирсе. ХӀунда аьлча шайн шаьш бахар ца бахьана ас. В общем, къам дуй нохчий, къам ирсе даха. Къаман вообще сагатдеш бац, тхан гуш ма ду вайна, къоман цара са мел гатто. 84 тысячи дӀа а вагитан, типа, вейта веш, хӀума бо Рамзанс. Цхьана дашо гойтуш ма ду уьш, къоман уьш мел сагатдеш бу. Къам хьийзош ма бу уьш тахана. Массаьрга дон ахча охьадилла шайн бераш тӀеме дӀа а дахийта, тхуна хьалхара далийта, хӀунда аьлча тхо Rolls-Royce хехка дезаш ду. Тхан бераш играш чохь, короче, хьула виртуальный играш чохь миллионаш дайа дезаш ду. Цундела цул хьалхара Хампа, Ширвани, Шарпудди, уьш а, церан бераш а бала безаш бу Украине бахана а, мичча бахана а, ден Нохчийчохь ден вовшах леттабелла а. Главное, Путин царна реза хилчахьана. Къомана церан цхьа а сингаттам бац. Абсолютно, абсолютно цхьа а сингаттам бац. Къоме бохахь церан шайн кхана Ӏуьйранна Рамзанна, если Путинца олу-кх, масала, Аймани йолийта ахь, короче, йо хьо ле хьо, короче, аьлча. Аймани е эр ду-кх цо. Иштта саг ма ву иза дац. Аймани е, Медни е, Ӏайшат е, кхидӀа берш байа, короче, да, со дийна бохур болуш нах ма бу уьш. Къоман сагаттар боху а дац, цу тӀе далахь цара. Ша цхьаъ висана, короче, кху дуьнен тӀехь ша вуьгулийтар ма ву цо. Шен къам-м дуьйцуш дац. ТӀаккха Сайд-Ӏалис дийцинчунна, и царна хууш ду бохуш дерг дац. ТӀаккха как раз таки оха цхьана вешица и хӀума обсуждать деш. На поверхности лаьтташ дара сайн вопрос. Баккъал тамашийна хӀума ду иза. Хьовсалаш. Жоьжахате кхаьчна болу нах бац. Оха Сайд-Ӏалис кхаьрах дика дополнить йир ду, иншаллах. Уьш ша жоьжахате кхаьччара, жоьжахати царна уже гина ю шуна. ХӀинца эр ду-кх вай, да, там уьш заблуждение бу, уьш кхеташ бац, уьш шаьш хӀун лело хууш бац бохучарна, эцу хӀумано печать хӀотто. Уьш там кхеташ лелаш хилар дуй. Иза жоьжахате кхаьчна болу нах буй, цара Аллахьиг доьхур ду боху. Шаьш юхане дуьнен чу дӀадахийта, шаьш хьан лайш хир ду, шаьш тхан хьуна Ӏибадат дийр ду, шаьш тхан Аллах цхьаъ вийр ву. ТӀаккха хӀун боху Аллах жоп луш ву? Шаьш дуьнен чу дӀабахийтча баха и нах, шаьш хьалха леллина йолу харцо лелор яра цара боху. Ойла йой вай. Жоьжахати уже гина ю шуна царна, цу чохь хилла а бу шуна уьш, юханехьа дуьнен чу хьабахкийтча, юханехьа пехотинцаш хир бара царех. Ткъа цо гойту-кх дац шайна ха хууш уьш лелош бу, ца хууш хилча ма царна оправдание ма яра иза. ХӀунда аьлча ца хууш ву и саг, да, цуьнга дӀа ца кхаьчча, цуьнга дика гӀой дара, пен кӀай буй, Ӏаьржа бу къастош бац цуьнга, да, масала, къастош ца хилча, цуьнан бехк хир бацара иза. Аллах чудиллина ма дуй, хӀора сагана хаьа, оха дуьнен чохьа любой метте дӀагӀо хьайн лахь, Индия гӀо хьайн лахь, Китае гӀо. Масала, цхьа гӀала юкъа хьавогӀуша, цхьа накъост ву кхунна, мила ву ца хаьа кхунна вообще. Хьажалаш. А ваха а воьдий, цуьнан эцу лерг юххе тӀара туху, масала. Вообще хьо вуйш вац, цуьнан хьо вуйш вац, а тӀара туху цуьнан. Цо хьоьга олуш дерг хӀун ду, хьан верзан олу цо хьоьга, любой чо. Ас хьуна хӀун дина боху цо. Ас соьца йинарг харцо ма ю боху цо. Да возникает вопрос, а цуьнан мичара хаьа шеца йинарг харцо юй? Дера хаьа, Аллах шен чудиллина долу дера. Цхьаллигора цхьа меттиг ю кху дуьнен чохь, а шен лер юххе тӀара тоьхча хьуна спасибо олуш. Цхьаллигора цхьа меттиг яц. ХӀунда аьлча Аллах чуйиллина ю и программа. Тахана, хӀорш ара а бевлла, шаьш и кӀант лоьху шайна, шаьш харцонна тӀехь дуй хаьа дера царна. Шаьш харц некъехь ду, шаьш Путинан дин ларош ду, ислам дин охьатохуш шаьш арадовлла дуй царна дукха дика ма хаьа. Йох, тӀара-м ца хаьа, коьрте бомбанаш йиттина вайн, Рамзан ву-кх спасибо бохуш Путинна. И нах, царна шаьш дуьйцург, шайга дӀадуьйцург дуй, уьш хезаш хилар, уьш кхеташ хилар, цу тӀехь цхьа а шеко яц. Делахь а, и церан и боьхалла юй, и дегнаш чохь боьхалла бахьана долуш, Аллах субхьанаху ва таӀала уьш оцу нийсонна тӀе ца бовлуьйту уьш. ХӀунда аьлча, цхьа а шеко йоцчул сийлахь волчу Аллах Дала нийсо езаш волу стаг вуй, бакъдерг дезаш верг, иза и баккъала а деза а дезаш, лохуш хилахь а Дала цунна и тавфикъ луш ду. Амма шайн изначально шайн дегнаш чохь, шайн дегнаш чохьа и дуьхьал бийлар дуй, нийса долчу хӀуманна дуьхьал бийлар чудиллина, и дог бехделла болу нах, Уьш Дала оцу нийсонна дӀахьовзош бу, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха оцу мушрикнийн хьокъехь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا», аьлла. Церах цхьаберш бу хьуна боху, я Мухьаммад, оцу мушрик нахах цхьаберш бу, хьоьга леррина ладугӀуш, ахь деш долу къамеле леррина ладугӀуш берш бу хьуна боху. ТӀаккха хӀара аят хьенан хьокъехь доьссина аьлла хьахочу хенахь, сан хетарехь, Абу Суфьянас аьлла-кх, шена Мухьаммада, Ӏалайхиссалам, дуьйцуш долу къамел, цо дуьйцуш дерг цхьа дерг бакъ го-кх шена аьлла цо. Бакъдерг дуьйцуш ву аьлла хета шена иза аьлла. Абу ЖахӀала аьлла: «ХӀан-хӀа, валлахӀи, — аьлла цо, — хӀан-хӀа. Вай цо деш долу цхьа дош къобалдийр дац шуна», — аьлла. Вай цо деш долу цхьа дош къобалдийр дац вайна, я кхечу риваятехь ма-аллара, валар аттох ма ду вайна, цо деш долу къамел бакъдечул а аьлла. Цундела лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу мушрик нахана, хӀара аят мушрик наха хьокъехь доьссина делахь, оцу кепара керстал деш болу нах бу я ширк деш болу нах, и массарна а догӀуш ду иза. Иза усул тафсирангахьа вахьйиллина правила иза, билггал цхьа нехан хьокъехь и доьссина аят делахь а, цуьнан маьӀна массарна а догӀуш ду аьлла. Цундела лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу аятагахьа муха боху: «ومنهم من يستمع إليك». Оцерах цхьаболу нах бу хьуна, я Мухьаммад, леррина хьоьга ладугӀуш, ахь хӀун дуьйцу техьа. Ахь хӀун дуьйцу техьа леррина хьоьга ладугӀуш бу хьуна уьш. Делахь Дала хӀун боху: «وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه». Делахь ша церан дегнаш тӀе догӀанаш тоьхна хьуна боху, церан дегнаш дӀачӀагӀа хьуна ша боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала, уьш ша хьан къамелах ца кхетийтархьама. «وفي آذانهم وقرا», церан лергаш чохь, церан лергаш къора ду хьуна, церан лергаш дӀачӀагӀна хьуна ша боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Нахана хеш ма хилий царна дуьйцург, бакъдерг хеш хилла царна, бакъдерг, бакъдолчу хӀуманах кхеташ а хилла уьш. Ткъа АллахӀ субхьанаху ва таӀала уьш нийсонна тӀе бахка хьакъ долуш ца хилар бахьана долуш, оцу шен тилар чохь битина уьш. Сайд-Ӏали, тӀетоха ас хьахийначунна. Валлахь, цхьа аят генера суна кхузахь. ТӀаккха да, и нах кхеташ хир буй, кхеташ буй, баций аьлла. Цу хьокъехь, со галкаваьллехь, Суратул Муджадала чохь. Суратул Муджадала чохь ду моьттуш со и аят. Муха дара цигахь: «يوم يبعثهم الله جميعا». Шу мел дерш сийлахь волчу АллахӀ Дала хьалагӀоттийначу хенахь. Хьажалаш. АллахӀна хьалха дуйнаш а дуьйлур бу боху уьш. «فيحلفون له كما يحلفون لكم». Шуьга цара дуйнаш ма-даъара, АллахӀ, ойла е аш, АллахӀна хьалха дӀахӀиттинчул тӀаьхьа дуйнаш а буьйлур бу уьш. Шайн дерг дийцар ду-кх цунах. Шу дуьнен чохь, кху дуьнен чохь шуьца цара ма-дийццара, я шуьца царна къийсам баллара. «ويحسبون أنهم على شيء». Шаьш цхьана хӀуманна тӀехь бу бохуш. Ойла е аш, къематдийнахь шаьш цхьана хӀуманна тӀехь бу бохуш, АллахӀе дуйнаш а буьйлур, иштта ма дара, вуьшта ма дара, иза ма дара, яра ма хиллера бохуш. ТӀаккха: «ألا إنهم هم الكاذبون». АллахӀ Дала боху, уьш харц луьйш бу. Уьш харц луьйш бу, казибаш бу бохуш, казиб боху ша дуьйцург харц дуй хууш, харц луьйш верг ву. ХӀунда аьлча шайтӀано дегнаш дӀахьулдина церан, дӀакъевлла церан дегнаш, Дала кхузахь боху иза: «استحوذ عليهم الشيطان». Дегнаш дӀакъевлла церан шайтӀано. ШайтӀан тобанах бу уьш. «أولئك حزب الشيطان» бу уьш. Тахана ойла йо-кх аша, дин Ӏамийна. Ас сотрудникаш-м хорошо, или цхьа пехотинцаш-м цхьа Ӏовдал бу эр ду вай, масалан. Дин хууш бац. ХӀинца ойла е аша, шайн дахарехь, шайн дахар юкъе 10 шарахь, 15 шарахь, 20 шарахь докторш а бевлла дац, магистрш а бевлла, дипломаш ийдеш, дӀа а боьлхуш ахчанах лелла болу нах а Ӏелим нах бу бохуш берш боху-кх ас. ЦӀераш йохур яц, бац ца дийцар. ХӀинца оцу наха харцо йийцича цецвала ца веза, масалан. Билггал миллиард процентов ма хаьа вайна царна билггал юйзи. Цундела أولئك حزب الشيطان боху АллахӀ Дала. Уьш шайтӀан тоба ю иза. أولئك حزب الشيطان. ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. Ткъа билггал хууш ду царна шаьш, цу тӀехь аяташ дуккха а ду цу юкъахь. Оцу нахана хууш хилар, оцу наха шаьш, ахь ца Ӏуш шаьш юхабахийтича, ярдийр ма дара шаьш. Кхин цхьа шанс елча, масалан, ربنا أخرجنا منها, арадахахьа тхо кху жоьжахати чуьра. Деле доьхуш хир бу уьш. أخرجنا منها فإن عدنا, оха кхин цхьа Ӏуза а хьуна Ӏесал йой, оха кхин цхьа Ӏуза а хьуна Ӏесал йой, فإنا ظالمون, тӀаккха тхо зуламхой бу хьуна бохуш. АллахӀе ойла йиш, жоьжахати чу кхаьчна болу нах. ТӀаккха, я АллахӀ, юхадерзаде тхо, кхетта хьуна тхо, хӀинца кхетта хьуна тхо, хӀинца хези хьуна тхуна. فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Юхадерзаде тхо, тхо дуьнен чу оха Ӏамал йийр ю хьуна, баккъала тхо хӀинца тхо кхетта хьуна. ТӀаккха цара мукъарлонаш, цара йина, къематдийнахь цара йийр йолу мукъарлонаш дуккха а ю. Амма АллахӀ Дала: وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Амма цара деш долу доӀанаш, цара деш долу къамел цу дийнахь хезар долуш дац, я церан шапаӀат къобалдийр долуш дац. Цаьрга эр дерг хӀун ду: أولم تكن تأتيكم رسلكم. Шуна юкъахь ша нах ца бахийтинера, дӀадуьйцуш дацара шуьга? ХӀара хьарам ду, хӀара хьанал ду, шуна юкъахь дӀадуьйцуш нах бацара, бохуш, АллахӀ Дала цаьргара бехкаш догӀур ду. Церан и къамелаш къобалдийр дац, хӀунда аьлча, кху ма-алларе, уьш юхабаьхкича а Дала, ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه. Уьш кхуза юхабахкийтинехь а, АллахӀ Дала чӀагӀо еш боху уьш, юха а цига оцу балха дӀагӀур ма бара уьш. Юха а Путине пехотинцаш хир ма бара уьш. АллахӀ Дала уьш бовза а буьйш, адам довза а дуьйш, бохуш ду иза. АллахӀ Дала Суратул Анъам чохь билгалдина иза. Ша уьш юхабахийтинехь а цара шаьш лелийнарг лелор ма дара цара. Цундела АллахӀ Дала царна: اخسئوا فيها ولا تكلمون, эр ду цаьрга. ДӀасацийла шайн бетош. اخسئوا فيها ولا تكلمون, соьга кхин къамел хьа ма делаш, эр ду цаьрга. Къематдийнахь оцу жоьжахати чу царна жоп лур ду дуй. Цундела и нах кхеташ бу шуна дукха дика. ВаллахӀи, бу, дика кхеташ бу. Уьш, кху ма баххара, уьш АллахӀна хьалха жоьпаш делла, юхабаьхкича, юха а шайн оцу Путине лай хилла дӀагӀур ма бара уьш дуй. Делахь гой хьуна, АллахӀ субхьанаху ва таӀала юхавала меттиг йитина ма юй муьлххачу адаман, муьлххачу зуламхочун, муьлххачу боьха кафиран цхьанна, и шен са дӀа оьцу хан тӀеялли, я малх балехьара хьалабалли, малх бузехьара хьалабалли. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху дуьненахь цхьанна ша мел долу адамана само йойтуш, ша мел долу адамига, тӀаккха цаьрга ойла ятархьама лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, хӀай нах аьлла: يا أيها الناس إن وعد الله حق. Боккъалла АллахӀан ваӀда, АллахӀа йина йолу ваӀда, къематде догӀур долуш хилар, оцу къематдийнахь хӀораннгара а Дала жоп доьхур долуш хилар, и АллахӀан ваӀда бакъ ю хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. فلا تغرنكم الحياة الدنيا. Дуьненан дахаро Ӏеха ма дойла шу. ХӀа? ХӀунда аьлча дуьххьара дуьненахь, дуьненан дахарах Ӏелуш ма вуй и стаг дуьйна. Ткъа дуьненан дахарах Ӏелуш уггар хьалха. فلا تغرنكم الحياة الدنيا. ХӀо дуьненан дахаро шу Ӏеха ма дойла-кх боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ولا يغرنكم بالله الغرور. АллахӀан гергахь шу харц кхетам хиларца шайтӀано Ӏеха ма дойла шу. Ай лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ша мел болу нахе боху, ша кхоьллина болчу, ша мел болу адамашка, керста а, бусулба а, мушрик, ца мушрик, ша мел болу шен халкъе боху, АллахӀан ваӀда, يا أيها الناس, хӀай нах, АллахӀан ваӀда бакъ ю шуна. ВаллахӀи, цхьа шеко йоцуш, царна шайна ма хаьа шаьш бала безаш буй. Делахь оцу эхартца ийман кхочушдиллина бац-кх, эхартах тешаш бац-кх, и ду-кх церан галдаьлларг дуй. ХӀунда аьлча эхартах тешаш волу стага ша эхартехь верза везаш вуй я, АллахӀна хьалха дӀахӀотта везаш вуй я, хууш волу стага билггал цӀена даггара, цо оцу кепара АллахӀан мостагӀа хилла лелар вац иза. Делахь хӀетте а АллахӀ субхьанаху ва таӀала хӀинца царна хан елла. юхабовла, тоба дан, хӀунда аьлча цара мел даккхий къинош летийнехь, хӀо цунаха: «يا أيها الذين, хӀай, أسرفوا على أنفسهم», хӀай шайн синошна зе дина хилла болу нах, шайн синошна зулам дина хилла болу нах АллахӀан Ӏеса хиларца, «لا تقنطوا من رحمة الله». АллахӀан къинхетамаха дог ма диллалаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьо мел воккха зуламхо хиллахь, хьо мел воккха муртад хиллехь, Дала и хьан са дӀаэццалца хьуна хан елла хьуна. Дала хьуна хан елла хьуна, юхавала, тоба дан, дохковала, нийса некъа дӀахӀотта. Цундела, валлахӀи, валлахӀи, вайна уггар хьалха вайна дезаш дерг, ша мел волу тилар чу вахана лелаш волу стага, иза дохко а ваьлла АллахӀе верзар ду-кх дуьйхьна, ша дина долу зуламхоша АллахӀана дохко а ваьлла тоба дина иза АллахӀе верзар. Абдулвахьид, и хӀу иза? Вай хьахадаза мел а дика хан яьлла аьлла хета суна хӀара вопрос. ХӀинца дуьйцучунца зӀе йолуш ду хӀара. ХӀинца и тоба дар дац. ХӀинца, масала, цу сага и кхерам тӀебеача деш долу тоби, хӀинца, масала, и Ӏедал дуьйхьна цигара, и харц Ӏедал дӀадаккха, цхьа кечамаш беш, къахьоьгуш, АллахӀ вай цу тӀехь аьтто бийр бу, ай сатуьйсуш, дохкуш ду-кх вай, иншаллахӀ. Кестта вай и каялар, и сатуьйсуш ду вай, иншаллахӀ. ТӀаккха цхьаберш, царна юккъехь мукъа ойланаш йолуш болчух тӀе ду хьуна. И кхерам тӀе ма беана, и хӀинца долу Ӏедал дац, иза доха ма доьххана, тӀаккха шаьш куьйгаш хьала а эцна, типа, шаьш тоба дина шуна, типа, эр ду аьлла сатуьйсуш бу цхьаберш. ТӀаккха иштта и ойланаш йолуш болу нах бац, и кхерам тӀебеанчул тӀаьхьа деш долу тоби, и кхерам тӀебалли деш долу тоби, кху дуьнен чохь цуьнан хӀун разница ю, тӀаккха эхартахь хӀун разница ю? И хӀума аша ма цхьа жимма билгалдаьккхича, Аюб, ма моьтту суна кху чохь. Аша дийцича дика хир дара аьлла хета суна, хӀунда аьлча вай и хьахадаза дика хан яьлла аьлла хета суна. Аюб вуй оцу чохь? Цкъа гам гира суна, юха аравелла ма моьтту суна, хӀинца гуш ма моьтту суна иза. Цкъа вон вари кху чохь. Цунна дош дара-кх вай. Сайдали, ахьа хьахадийна цунна тӀе Аюб чу вала, цуьнга тӀетухуьйтур ду вай тӀетухуш дерг. Баракаллаху фик. Делахь, Зеламха. Тахана, масалан, сага юхавала йиш йолуш ву цхьа шеко яц, Абдуллахьица ма бахара, тахана вай самукъадолуш дац, вай къомах болуш болу наха, вай цӀоках болуш болу наха, тӀаккха вай мотт беш болу наха, Путинан лай хилла, тӀаккха Путин дуьхьа гӀазкхий, баркабелла гӀазкхий Ӏадда битина, царна хьалха а бевлла, нохчий, гӀалгӀай, суьйли чу а кхийсалуш леш вай хазахеташ дац. Муххале цунаха сагатдеш, и ма-далара бохуш дуьйцуш а ду иза. ТӀаккха цхьаболчарна харц ца кхетийта боху вай. ТӀаккха, масалан, и нах муха дийцча а церан неӀ йиллина ю-кх царна доцца дийцича. Делан неӀ дӀакъовлуш яц, Делан тобан неӀ дӀакъовлуш яц, Делан къинхетаман неӀ дӀакъовлуш яц, ма лам югӀаргӀир аьлла-кх Делан Элчано. Цунна са озадаллалц. Оцу сега, оцу лай са озадаллалц. Ма лам югӀаргӀир аьлла. ГӀаргӀар цо даллалц. ГӀаргӀар бохург са озош йолу са ду-кх тӀаьхьара са. ТӀаккха иза хӀоранна а долуш ду иза. И мел воккха зуламхо хиллехь боху вай. Иза хӀоранна а и долуш ду, вай буьйцуш болу наха и билгало гуча а яьлла, юха а ца бовлуш, цу тӀехь леш болу нах бара-кх вай бийцинарш. ТӀаккха, амма юха ша и, масалан, хӀинца, окхо Зеламхас элира-кх хӀинца, и наха шен дагахь хӀинца, пока цу юкъахь сецар ву ша, кхин цхьа некъ ца лелийча ца волу ша, рицкъ ца деккхича ца волу ша, юха раз цхьа движение йолуш, дӀавер ву ша бохуш, веш волу стаг вуй. Иза чӀогӀа, уггар хьалха чӀогӀа майра стаг ву иза, Далла хьалха. ХӀунда аьлча цо дохош дерг шен дин ма дуй, уггар хьалха. Кхин дӀа дерг-м дуьйцуш дац вай. Шен дин ду цо дохош дерг, масалан, керист эскар юкъа вахана церан, магӀаре а вахана, цаьрца цхьаьна шен са дӀадала а кийча а волуш, царна юкъахь Ӏийра. ТӀаккха, амма тоба эр ду-кх вай хӀинца, Вахьида дийцина долу, масалан, тоба, и тоба шен хенахь дан дезаш ду. И шен хеннахь ца дича нагахь санна, шен хеннахь и ца дахь нагахь санна, иза и къобал ца воккху бусулбачу наха. И къобал ца веш бехк бац. ТӀаккха, масалан, хӀинца цхьа толам баьлла, бусулбачу нехан аьтту а баьлла. Цул тӀаьхьа хӀинца амнисти эр ду-кх вай цунах. И амнисти неӀ цара ца йоьллахь нагахь санна боху-кх вай, бусулбачу наха, и неӀ ца йоьллахь нагахь санна, церан бехк бац. Ткъа цара, хӀинца, масалан, и тайп-тайпана хила йиш йолуш ду и хьолаш. И тӀом болабаллай, и хьал хийцадаллай. ТӀевеанарг къобалвийр ву, хийцаделлачул тӀаьхьа, я тӀом болабеллачул тӀаьхьа тӀевеанарг къобалвийр вац аьлла, масалан, цара дӀахӀоттахь, церан бехк бац, хӀунда аьлча уьш Делан мостагӀий бу. ТӀаккха уьш тӀаьххьалц эр ду-кх вай, иза юкъахь Ӏийна, тӀаккха хьо меттавеача, оцу меттехь хьоьх тешам хир бац, кхин хӀума дацахь. Яра мунафикъ ву техь, вац техь, хьоьх тешам хир бац. Ткъа цундела хӀоранна шен хан ю. АллахӀ Дала елла хан ю. АллахӀан къинхетам йистйоцуш бу. Тахана, масалан, дуккха хьадисаш, Делан Элчанан хьадисашкахь вайна девзаш ма ду, масалан, зуламхой, тоба дина хилла болу зуламхой. Тоба дина хилла болу зуламхой, то есть, баьӀнашкахь нах байина хьадис ду-кх Делан Элчано дийцина, 100 саг вийна волу саг вара-кх, дагадогӀий шуна? Иза тоба а дина, и тоба лоьхуш лелла-кх иза. АллахӀа гечдина цунна в итоге. ТӀаккха иза АллахӀан къинхетамехь цо нах байинехь, хӀун динехь, АллахӀан къинхетам йистйоцуш, цунний АллахӀан юкъахь дерг ду-кх вай дуьйцуш дерг. АллахӀан къинхетам йистйоцуш буй хаа деза цунна. ТӀаккха цунах, иза цунна хан ю, и хан дӀаяьллачул тӀаьхьа, я и тоба дан хан тӀехъяьллачул тӀаьхьа уже нахана билла бехк хир бац цунна доцца дийцича. Оцу сага тоба ца дахь шен хеннахь нахана билла бехк хир бац. Да, вайна хаьа тахана, масалан, баккхий зуламхой хилла Делан Элчанан заманехь, Делан Элчанан сахьабаш, сахьабийн заманехь, масалан, ша элча ву бохуш, цул доккха зулам хир дац-кх, ша элча ву бохуш дӀа а кхайкхина, Элчанан сахьабашна дуьхьал эскар даьккхина, цаьрца тӀом бина болу нах хилла, цара тоба а дина, тоба цӀена а дина, юха а бевлла, Делан некъа тӀехь дӀакхелхина нах бу, масалан, ТӀулайхьа санна кхиберш. ТӀулайхьа ал-Асади вара моьтту суна иза. ТӀаккха юха иза неӀ юй, и неӀ йиллина хилар билгало ю иза. Динехь неӀ йиллина хилар, и юха а ваьлла, цо тоба а дина, и кхин а вичхьана дуй. Амма тахана, масалан, цу хӀуманца ловза мегар дац бусулба саг. Тахана со делахь, собар дина, раз а ца тӀекӀалдаьлла, со левий ру со аьлла, цу меттехь цунна гӀуллакх ца хила мега дукхачу хьолахь. Тахана цхьа минот цу юкъахь яккха йиш йолуш вац бусулба саг. Уггар хьалха цунна кхета деза, мел доккха ду. Уггар хьалха кхета деза, мел доккха ду. Тахана, масалан, цо, масалш далича, боху, цхьа ирча хӀуманаш цхьа масал далича, тахана цо зинаш дича, цо къаьркъа мел ча, тӀаккха цо оха дуьнен тӀехь хьуна дага мел догӀуш долу, хьан зулам хьахден, масалан, къа долуш долу зулам. Цо и дича, иза динах вухуш вац-кх иза. Ойла е аша, динах вухуш вац, амма цо керстанал доккху цхьа хӀуманца, масалан, керст мостагӀа, керст эскар юкъа вахна иза. Шен дин дуьхких цо, и шахадат дохадих цо. Оцу хӀуманца иза динах вухуш ву иза. То есть это говорит, что и къинош елла доккхо ду иза. Къинош елла доккхо ду иза. Ткъа цундела, тахана, масалан, Делан Элчано иштта масалш даккхош хилла-кх, масалан, рибайца, риба мел доккха ду дуьйцучу хенахь, масалан. ТӀаккха шен лулахочун зудчуьнца зина дарел, масалан, доккхо ду иза бохуш, масалан, бан масал далош. ТӀаккха иштта муьлхха ахь хьуна коьрта чу деача къа дуй, масалан, и къа долуш долу хӀума, боьха къа долуш долу хӀума, зина долуш долу хӀума, масалан. ТӀаккха я къаьркъа де, кхидерг, кхидерг, царел а дуккха доккхо ду иза. Царел дуккха ду, хӀунда аьлча оцу нахана АллахӀ Дала гечдеш, уьш ялсамани чу баха бусулба бу уьш. Церан шанс ю ялсамани чу баха шанс ю церан, оцу тӀехь уьш белла дӀабовлахь а. Амма акханех шанс яц-кх цига чу кхача. Ткъа цундела цу хӀуманна сагатдан деза бусулба саг. Цу юкъахь Ӏийр ву ша, тӀе ма кхаччахь тоба дийр ду ша, юхавер ву ша. Кху дуьнен чохьа оцу Делан лайшкара баккха бехк хир бац цунна. ТӀекхаьччул тӀаьхьа шен дагахь сехьа вала иза хилахь дуй, АллахӀ тавфикъ а лур дац цунна иштта лелча дуй. Цундела шен хан йолчуьра, шен аьтто болчуьра дан деза тоба. ХӀинца вайца зӀене бевллаш хуьлу-кх. Цхьаболу пехотинцаш зӀене бевллаш, делахь шаьш кху юкъахь хазахеташ Ӏаш ма дац, шаьш балхара дӀа ма ца довлийта, шаьш тоба дина ма ду, балхара дӀадовла лууш ма ду. ТӀаккха и баккъала, баккъала лелаш верг вац. Иза нийса ши дош олий, дӀа ца ву иза. Иза гуш хуьлу иза баккъал лелаш берш. Вайна а гуш бу уьш. Баккъал лелаш берш буй, цара дон информаци яларца, шайга цхьамма дӀасахьо аьлча дон, дӀасаяхьарца а, короче, допустим, гӀо дарца а, масала. ТӀаккха царна дан цхьа тоьшалла хир ду-кх лично сан, масала. Суна, да, действительно, короче, да, цо иштта гира аьлла дац, цигара дӀаболчун кхерам белахь. ТӀаккха шуьгахь тахана удостоверениш ду. Шуьгахь дон тахана хила безаш болу гӀирс бу. ТӀаккха шуна шайн коллегаш дон беш болу болх муха бо хаьа, уьш муха обходить ян еза а хаьа. Камераш хуьлийла, телефонаш хуьлийла, масала, шуна шайна дика ма хаьа уьш беш болу болх. ТӀаккха шу баккъал лелаш дерш дуй, шаьш баккъал лелаш ду бахий, шаьш баккъал шаьш тоба дина ду бахий. Вот тахана хьагайта тӀаккха. Цхьа хӀумане хьоьжуш ца Ӏаш, кхана Ӏуьйранна хӀара дӀахьуьйсуш шайна, короче, типа, тхо шуьца ду шуна аьлла, цхьа запасной дац, аэродром а ца лоьхуш. Баккъал, короче, дац шаьш тоба дина делахь, тахана хьагайта. Элементарно даже, цхьа гена довла а ца оьшу, цхьа достоверная информация яларца. Цхьа фейковая информация ца кхуьйсуш тхуна, дац, цхьа тхуна и так хууш йолу, короче, дуй. Цхьа вообще ни о чём долу хӀумаш дуй. Цхьа баккъал йолу дац, типа, хуьлий полезная йолу информация хьаяийта. ТӀаккха гуш хир ду шу баккъал лелаш дуй. Иза цхьа баккъал ша тоба дина бохучаьрга ду. ТӀаккха шолгӀа категори, шу тахана цецваллал хӀума ду иза. Баттахь ден 200 тысяч лур ду я 300 тысяч лур ду аьлча, Украине ден дӀа а дахана, тӀеман юккъе а вахана, вала кийча волу саг, иза вообще ден втройне Ӏодал саг ву аьлла хета суна. ХӀунда аьлча цигара ден 80% ден дийна цӀа догӀуш ма дац шу, цӀа догӀуш берш когаш, куьйгаш долуш, типа, хьан цӀа богӀуш бу шу. И ахча оха а лур ду шуна. Шу ден куьйгаш, когаш ден дохуш, типа, тӀеман юккъе а кхуьссур дац шуна. Шуьгахь нагахь санна информация ю, шу юкъахь ма дуй, цхьа ценная информация ю шуьгахь. Хьан связе довла, и ахча оха а лур ду шуна. Хьалха аьлла шуьга, хӀинца кхин цкъа а боху шуьга. Оха а лур ду шуна. Алхьамдулиллахь, Аллах делла тхуна и ахча дац шуна дала. Хьул шу пропагандисташ бац, царна а ден, короче. Бусалба нах закат хьалуш ду бац ца дийцар дай. Цундела намного оха шуна предлагать деш дерг шуна дика болх бу-кх. Цхьа шуна риск йоцуш, даже ладно, короче, тоба дина дац, ахчан дуьхьа лелаш ду-кх шу. Цара санна шу дӀа шу хӀоьхкур дац оха. Куьйгаш, когаш долуш, минный поляш долу, типа, дӀахӀоьхкур дац шу. Дронаш юккъе йолу. Просто хьайн цӀа Ӏаш лаьтташехь, эца пехотинцаш дац, иза шайн хӀума а молуш, мелла а иштта лакхаронаш бац, цаьрца шайн мала а хьош, тӀаккха цаьргара хьайна карайогӀуш йолу информаци ден хьа а луш, уьш цаьргахула лелаш бу, уьш мичахь Ӏаш бу, кхидӀа дерг шуна шайна дика хаьа, хьо дийца деза. И хьадийцчахьана шуна нормально дика хьийр ду-кх шу дац шай. Ахмат сила бохуш. Зелам, кхул хьалха вай къамелехьа, оцу мобильный играш ловш бу уьш аьлла, оцу пехотинчийн бераш. Хьан хир-кх иза, и хӀун движение я? Иза как раз хьайн жима хьалха ца хеттара, иза цуьнан цхьаьна догӀуш донар. Уьш къоман мел сагатдеш бу, иза кхуьнца связано дона хӀунда ду хьан? Тахана Нохчийчохьа муьлхха йолу туька яц, муьлхха йолу юьртахь хуьлийла иза, районехь хуьлийла иза, масала дуй. Хьо чу вахча, церан тетрадь хуьлу-кх должникаш дӀабазйина. ХӀара 1000 рублей дала дезаш ву, хӀара две дала дезаш ву, хӀара 500 дала дезаш ву бохуш, в долг продукташ дӀакхехьа. И бохург хӀун ду? Тахана яа хӀума декхар йоккхуш нах бу-кх Нохчийчохь шортта. Не так один, два, три человека, а шортта бу-кх уьш. Царна дала, церан декхарш дӀакъовла, и нах тӀе нормально Ӏайта, коммунальный цаьрга дӀадалийта а, типа, проблема ю кхарна. Амма представь, дуй, вай яккхийра бераш дуй, Кадыровера бераш, Делимхановера бераш, Даудовера, цхьа а суна, кхин мел бу уьш, короче, пехотинцаш бац, главных ролях болу академикаш, пехотинцаш, там, хӀорш. Короче, учителяш, докторш, абберш бу-кх уьш, короче, дуй. Кхера бераш хӀун деш ду хаьий шуна? Оцу играш ду ловш, со цунах лойзан воцу дера, молодёжь хьадийчий бен ца хаьа суна. Играш ловза дуккха а. И баш дукха лойзан вац ловш хена. ТӀаккха цу чохь миллионашкахь ойла елаш дика. Иза дац шуна, оцу цхьа футбольный ши команда ловш ю, царна юккъе диллина миллион дац шуна иза. Просто охьа ховш йолу компьютерш тӀехь, цу чохь цхьа герзаш оьцуш, цхьа рейтингаш оьцуш ца хаьа суна, короче, да. Реально ахча счёт тӀе а дуьллуш, короче, ловза безаш бу уьш цунах. Иштта миллионашкахь, допустим, чу ахчанаш дохкуш, и вовшах цхьа донаташ, цхьа хӀумаш а еллачух тера ду цаьрга, и цхьа суьйли кӀант ву цигахь къамел деш, цецваьлла и просто. Хьо Рамзанан вешин кӀант вац, бугор вара, мила вара. Типа, цо шена ахча даийтина, мел ду цо даийтина, 500 тысяч боху цо, мел ду, цхьа йоккха сумма ю-кх. Бугор ву, Хьамзат ву, мила ву, короче, дац. Пехотинец, академик, вешин кӀант. И ахча совдаьлла хилча дац. Эц любой цхьа соседний юьрта а гӀой, я. Цигахь цхьаьнгге хӀумма а ца лоруш, бисмилла, дӀалой дац хьан чӀогӀа совдаьлла. Может, цхьа жима дон, Аллах цхьа дог хьаделла дон, цхьа вероятность хир йон. Цунах тӀехь цхьа хила там бон, цхьа пайда хила там бон, цунах хотя бы нах там доӀа дина а ца хуьлу. Иштта ахчанаш хьалакхуьйсуш бу хӀорш дац миллионашкахь. Хьо просто игра ловза бохуш. И так ловзалуш ву цунах и ахчанаш ца доьхкича. Ну, цига кховш дац кхара иза. Ткъа бусалба саго тӀе а веана шен ло аьлча-м, чегӀа а веш лоллар вара кхара дуй, дӀаяьлла дӀабохуш. Хаза ара вала, делахь цхьа тиша машинах цхьа вохуш ву дац, типа, къахьоьгуш ву кхара. Цуьнан цхьа машен эца, 200-300 тысяч а лой. Миллионаш тӀе дац, оллахь цхьана дӀайсса кхуьш, хьан кхуьш ду ца хууш. Вахара хьол Дубай беху зудберашний, играш чу ховший, цу чохь игроманшаний, короче, дӀайсса кхуьш ду миллионашкахь. Ткъа сенгара дуй аьлча, къомера хьадоккхуш ду-кх, кхетий, любой тикан тӀе а воьдий. ХӀара хӀу ю вара, хӀара гномик, дустумчик. Миллион охьадуьллур ду а бохуш дац. Иштта охьадохкий чу хан играш чу хьалакхийса дезаш ду-кх и миллионаш. Цхьана саго дуьйна, халла жа дуьйна, эха шарахь гуллина долу, халла даьккхина долу, цхьа туька а лелош долу ахча, цуьнгара хьа а доккхий, играш чу хьалакхуьйсуш ду-кх кхара. Ай, тептарш хьахийча дагадеа суна, Зелим. И тептарш, декхархой тептарш дац. И тептарш цара дӀакъовлур дац хьуна. ХӀунда аьлча Ӏама бахаре, оцу туьканашкара ахчанаш хьа а дохуш лелаш ма буй уьш. 50% дӀайилла, 40% дӀайилла, 70% дӀайилла бохуш. Массо а саган вортан тӀе а хайна вехаш ма буй уьш. И тептарш царна интересно хир дац хьуна. Бакъдерг аьлча, цхьа жимма шаьш хьекъал долуш хилча, Дала ца делла царна хьекъал, цхьа жимма шаьш хьекъал долуш хилча, цхьа муха оцу къоман цхьа хала баркхашца дагийша эца а хотя бы. Дийр дара цара и хӀуманаш, масалан, ница цара цу чохь миллионашкахь ахча духкуш бу уьш. Играш чохь, миллионашкахь. Масалан, дӀо, иза тӀаьхьа чу кхиссинарг ца гира хьуна. Дустумчики команда, шен команда а йолуш. Вовшах гӀо а деш, цу чохь соревнованеш хӀиттош, миллионаш юкъа а дуьркуш. Болх беш, уггар хаза дерг суна, хаза делларг хӀун дара соьга Дустумчик. Зудчун хьесапехь ву цу чохь дуй, игра чохь. Зудчун хьесапехь ву, иза ду самый хаза дерг дуй. В виде героини. ТӀаккха и нах, хӀинца ойла йича, представь, мохк, мехк дай, эр ду кхой со. Играш чохь, получается, оцу ловза цу чохь, и рейтинг набивать хан ма езий. Это говорит, что уьш цхьанна хӀумаца бала болуш боций уьш. Цхьанна хӀумаца бала болуш бац уьш, играш ловзуш, бехаш бу уьш. Цу играш чохь миллионаш духкуш бу уьш, нахана тӀе ахча тӀе а легош. Церан бала хир бац хьуна, хьан тептарш дуй, декхархоши тептарш, царна бала хир бац церан. Уьш хӀора юьрта а боьлхуш, хӀора юьрта чохь, хӀора туькан чу а боьлхуш, декхархой тептарш теллича а, цара играш чохь духкуш долу ахчане кхочур дацара аьлла хета-кх суна, и мел долу декхарш баха ас. Оцу юьрташкахь лела а лелаш, комиссеш еш. Оцу не, масала, хотя бы шарахь цхьа озмон цхьа комисси е, масала. Делахь хала бахкаш бу, нохчий хала бахкаш бу. Царна мотт а ма ца моьтту иза, до миллера иза иманис ца элира, хӀора нохчичун гӀайбан кӀел Ӏадду миллион, масала. Иштта ма хета царна. ТӀаккха цундела декхархой хир, тешаш хир бац уьш декхархой бу аьлча вай махкахь, масалан, бах вай. Цундела церан бала бац, церан бала бац, жимма чохь цхьа иман са йолуш уьш балехьа, уьш цара сагатдийр дара. Амма Дала и хьекъал ца делла царна, я иман ца делла и хӀума дан. Ну, сагӀа луш а ма бу цара, хьадийцахь. СагӀа ло цара юха, там полезный. Мичахь ду и, да? МиллагӀа дерг дара дуьйцуш дерг? Сагино Кадыров ЦӀи яккха? Борш, Кадыров Ахьмадс борш дӀачӀогӀуш ду, там несколько миллионов Палестине, несколько миллионов. Вай до цӀенош даьггаг хуьлийла иза, я бер цомгуш дерг хуьлийла иза. Цунах ас олу хьоьга, цунах ас олу хьоьга, ваша. Иза мухли вай юьрта, вай нохчи къам дац, цхьа жимма шен дагана кӀеда а болуш, сингаттаме а болуш вовшах. И лазам жимма хаалуш, цу тӀехьа комаьрша буй ма хиънехь цара юьйлина акция ю иза. ХӀа, кхузахь сбораш ма хуьлу, оказывается, миллионаш вовшах ма туху нохчаша аьлла, уьш чу ерзина цара. Последний тӀаьхьар, особенно тӀаьхьар шар чохь, юха хуьлу, и ахча вовшах туху, ахча вовшах доьхуш, и ахча цаьрга хьадоккхуш ду, я контроль еш ю, вайн ма хаъара, хӀинца тӀаьхьар любой сбор дӀакхайкхош, цаьрга пурба а даьккхина, хӀора соьмах жоп луш ду, тӀера процент дӀалуш ю, наха вовшах тухуш ахчан тӀера а ойла еш, наха еш йолу сбор тӀера а процент дӀаяла еш ю-кх оцу къотӀаршна. ТӀаккха иза цара чу дерзош ду, цул тӀаьхьа хӀун олу тӀаьххьара шайна пиар еш, адам наха вовшах тоьхна, нохчийн къоман вай 500 рублей, 1000 рублей луш вовшах тоьхна долу ахчанша, акхара Ахмат закрыл сбор. Ахмат сбор хӀун ю ца хаьа цунна вообще, сбор хӀун ю ца хаьа. Ахь цуьнга хаттахь, цо сбор хӀун ю аьлча, Ахмат сийла эр ду хьоьга. Цунна хӀун ю ца хаьа иза вообще. Юуш хӀума ю я яц. Цунаха и наха цхьа сбор яц, цхьа сагӀа яц. И сагӀа дууш Ӏаш бу уьш. Валлахи бу, и сагӀанаш, нехан сагӀанаш дууш Ӏаш ма бу уьш. И нах, и ла ца делла, нах шайн вовшаха комаьрша хилар ла ца делла, простой нах боху ас. И къам вовшах орц долий хаа хиъна, хӀинца иза чу дерзина-кх цара. ХӀинца сбор ян йиш йолуш вац саг, я вовшах гӀо деха йиш йолуш вац, я гӀо дан йиш йолуш вац, цаьрга хеттиний бен. Валлахь, цара оцу играш чохь ахча дайча, со цец ца волу бакъдерг аьлча. Церан дайша дуьхьал гайтина пример ма ю, царна кхин боьхачу меттехь ахча дайуш, цӀермат цхьа хӀумаш хьаяьлла, стигал басахь цхьа хӀумаш хьаялош, царна дуьхьал миллион доьшла сахьташ луш, машенаш луш оцу меттехь. Западера боьхалла чу ца яйта бахьа ахь? Да. Западера боьхалла чу ца яйта дайуш хилла ду и ахча, голубойш хьа а баркош, ЛГБТ-ш хьа а баркош. ХӀинца царна луьйш бехаш бу, ЛГБТ-шна луьйш бехаш бу, нах динга Европерчу бохуш, дац? Уьш шаьш ма ю уьш хьа а яркош, хӀинццалц лелош, кхаба кхобуш, миллионами долларов луш Ӏаш лелош хилла. Зверев брат вац Кадыров, Зверев вари, я Зайцев вари, мила вари, цхьаъ ма вари, короче. Кадыров за 100 тысяч долларов, короче, он Син прическа ги? А, цхьа йоӀ санна цхьа, да, он егӀа мешшиг вац, да. И цуьнан дизайнер волчунах тера ду хӀумаш дуьйцуш. Тера ду. И хьол эши дийцча, иза борша дерг, жимма хьалха дерг дойша, цхьа шо, ши шо хьалха. И цхьа бер цомгуш долуш, цхьа чӀогӀа беза мах бара-кх иза, цуьнан оьцур бу аьлла. Валлахь, 130 миллион рублей дара, я 150 миллион дара дага ца догӀу суна. В итоге бер делара-кх иза, дац, и мах тоха а ца кхуьуш. Цхьа мел а цхьа батташ, шина батташ цхьа гулдира-кх и ахча. Цара хӀун дира дагадогӀу шуна? Абдулвахид, хьуна дагадогӀу цара цу ахчанах хӀун дира? АхӀа, дага ца догӀу. Цара и хӀора цхьа Россия долу цхьа кхин бер дац. Цуьнан и ахча дӀадоуьйту аьлла шайн кисана диллар-кх. Ю, эцу нахана Ӏаддитарий цара, я юхане и деллачарна дӀайисдийкъарий аьлча, дера ца дийкъара, как бы, хуьлий. И хӀора цхьа хьенех цхьа Челябинский областех цхьа, суна дага ца йогӀу, суна хӀун край яра, короче, хӀун область яра. Цигара цхьа бер дац, цхьа гӀаскхи. Цуьнан дӀадоуьйтур ду вай и ахча аьлла, шайн кисана диллар-кх, я цуьнан дӀа а ца делара цара иза, как бы, шайн кисана диллар-кх цара и 130, 150 миллион ахча. Иштта кхера. Лой аьлча, Абдулвахид, ло. Муха ло хаьий? Нахера хьа а доккхий, муха хир ду? Хьоьгара 100 рублей хьа а доккхий, хьуна 10 копейк елча, муха хир ду? Иштта ло-кх. Хьоьгара 100 рублей хьадаьккхина, хьуна 10 копейк елла-кх, дац, на видео елла. Хьоьгара хьадоккхучу видео йоккхуш яц, хьоьгара хьадоккхуш. Амма хьуна 10 копейк дӀалучу хенахь видео йоккхуш. ХӀунда аьлча фак аьлла, короче, дац, вицера фонд Ахмат-Хаджи Кадыров, хӀа, и фак аьлла, короче, пакет тӀехь цу чохь хьуна 10 копейк хьало-кх, видео тӀе йоккхуш. Иштта ло-кх. Ло хьуна цу тӀехь харц вац. Российский бюджетехь проблемаш ю бохуша, хьехош ду. И бюджет ю хьуна. Оцу бюджетна вложенеш еш буй те уьш? Муьлш бахьара? Ахматовч пехотинчу бай? Да. Дела, цаьрга вложенеш кхин баш ялар муьлш вац, цу ден цаьрга Россия йолу проблема, ден цаьрга решить ялар йолчу проблема яц иза. Эццахь муха хан вложенеш ца хуьлу цигахь. Цигахь муха хуьлу хьажал. Масала, Россия ахчанца проблемаш йолича, цу регионехь цхьа ахча деза-кх. Иза, и, церан хуьлу федеральный бюджет, и цигара хьадайта дезаш, масала, там, иза Рамзанс дийцина 300 миллиард хуьлуьйту вай шарахь хьадойтуш долу. Путинс олу хьажал ден, пехотинец, академик ден, медицинских наук олу дац. Прямой цо аьлча, йоккха сийлалла яра цуьнан дац, если человек из Кремля позвонит бохуш волу, цуьнан куратор вац, цо телефон туху. Хьаверзал пехотинец, академик. А хӀун дийр ду олу? Кхушара хьуна 300 миллиард доуьйтур дац олу. Я 200 миллиард доуьйтур дац олу. Хьуна бюджетера 100 миллиард доуьйтур ду олу. Дицан долу там, тӀеоьцуш долу 100 миллиарда нахера хьадаккха деза хьуна олу. ТӀаккха и 100 миллиард хьадаккха арабовлу кхуьш, хьуна туьканашкара 500 охьадилли, миллион охьадилли, хӀунда аьлча и нах хьалуьйтуш, цаьргара ахчанаш дохуш, кхара уже шаьш гулло дезаш ду-кх и. Это уже федеральный бюджетера хьа ца доуьйту иза. Всё, на республику шуна тӀеоьшург аша цигахь хьа а даьккхина, цигахь расход ян еза аша олу-кх. Иштта лаьтташ ду и хӀума. ХӀинца цхьа определённый нах бара Нохчийчохь, грубо 10 шо хьалха хьалаьцча, прямой там Москван бен подчиняться ца деш ду-кх вай. Тот же и Аргунера Ибаш вуй из той категории, допустим. Юха цхьана моментехь, цу моментехь, цхьа ахчанца как бы цхьа проблема хилча, Москвас хӀун олу Рамзаннига? Короче, хӀинца хьадайта ахча дац, цигахь, короче, хӀорш, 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 типа, уже всё, как бы, кхеран тхов Москва дӀаболуш бу хьуна, хӀорш полностью хьуна кӀел бухкуш бу хьуна, кхергара хьадаккха олу-кх. И всё, эцу моментехь, хӀинца массеран цӀераш, фамилиш, короче, дац, необходимость яц уьш перечислять де. Цаьрга охьадохкуьйту-кх миллиардаш, Ибашке охьадуьллуьйту. Просто Ибашке галдаьлларг хӀун дара? Ну, церан агӀо хьаьжча бакъ ас. Шен цхьа амбициш яц, уьш цхьа меттах йолу цунна шега ахча охьадилла аьлча, охьадуьллу цхьа реза а воцуш, цхьа яппарш ечу, короче, дац, охьадуьллу-кх цо, кхета, тӀаккха. Рамзан дуьхьал вала шен цхьа амбициш йолуш, хьалха цхьа дина ма дуй цо Аргунехь, Рамзан и церан и плакаташ этӀа а деш, цхьа хӀума дан ма дира цо. Ну, цу хенахь и тхов болуш бара цуьнан Москва. Москвас хӀумма ца дайтара цуьнан цу хенахь. А хӀинца уже тхов дӀабаьккхи, дӀабаьккхича Москварниг, тӀаккха Рамзаниг хьайн луъург хьадан мегар ду хьуна олу, тӀаккха цо шен луъург цунна хьа а доккху. Ну, шен луъург бохург хӀун ду, всё, и вийна дӀаваккха везаш ву. И всё, полностью выжать ву-кх иза дац. Полностью цуьнан ша мел долу бахам Турцехь, цхьа а суна, Дубайехь, Россияхь, мел долу бизнес, шаьш кхечу ша мел ерг охьатосуьйту-кх. Иза цу бюджетера хьадайта дезаш долу ахча дац, и цара Москвас хьа ца доуьйту, ну, хӀорш дӀало-кх, хӀара нах дӀало-кх, кхергара хьадаккха олий. Всё, Рамзанс тӀаккха хьадоккху цаьргара. Рамзан как, ну, грязные руки, да, там, чтоб свои руки не пачкать, Москвас и чу сацадо, а кхузахь цаьргара хьадаккха олий, хьадоккху иза. Иштта бу-кх церан болх. Бюджет цара пополнять ца йо, но, ну, пополнять яр ду и с одной стороны, короче, да. И бюджет чуьра хьа ца деанарг цара иштта беспредел царна, балансировать йо-кх и пробел шуй. Зелимха, иза мел элира, 100 миллиард элира хьан и дотаци, масала, Нохчийчу. В общем, схьаэцахь 200-300 миллиард ю моьттуш ву со, Рамзанс дийцинарг 300 миллиард дара-кх, ну, Рамзанс хьадийцинарг и ду, а ваша точно ца суна. Ага. ХӀинца, масалан, аса юкъара цхьа 100 миллиард хуьлийла, ах хилийта, цхьа 50%, Кадыровга, ай хьагулий олу баха. Ткъа оццул дукха ахча, Ткъа оццул дукха ахча къаьда ма ду иза, со нийса кхечвалахь. Нахигара, то есть бизнесменаш, не бизнесменаш бен дац, но оццул ахча вовшах кхетар дуй те? Нохчийчуьра бахархошкара боху догӀун сан иза. Хьажал хӀинца, со ас бакъдерг дийцича, подсчёташ ца йина, но подсчёташ йича, примерно, вовшах кхета там бу, хӀунда кхета там бу, хьажал, больницаш. Иза мел ду больницаш, масала. Хьо просто справка яккха вахчий, кхин яккха вахчий, важа яккха вахчий, хьоьгара дохуш ахчанаш доху, лечение вахчий, допустим. Государственный, бесплатно хила езаш йолу, масала, хьуна лечение юй, хьо больнице вахча, хьоьга 5, 10, 20, 30 тысяч гӀо дуьллуш ду-кх. Ткъа хьо саннарш мел бу хаьий хьуна хӀора дийнахь? И 5, 10, 20 охьадохкуш берш, хьажал, больницашна иза. КхидӀа доьлху вай, допустим. Университеташ хьалоцу вай, масала. То же самое студенташ боху. Ахчанаш, допустим, охьадохкуьйтуш дона цаьрга, допустим, там сессешах, кхечунах, хӀун а динчунах бохуш, масала, специально проваливать беш. Юха кхидӀа, допустим, и хьул ца сон, короче, мел ду уьш, даже школашкара как бы сбораш, специально директор школы хила, хьо и ахчанаш охьадахка дезаш ву-кх. Сана даха ма деза уьш, дац, учителешкара сецо деза, я цхьа мёртвые души, я хьенех, минех, короче, бохуш, масала. ТӀаккха туькнаш мел ю, да, хӀинца Нохчийчохь. Туькнаш как бы охьадохкуьйтуш дона, масала. Иштта цхьа хир ю-кх уьш шайгинца, егара хӀинца цунна тӀехь ойла еш ца Ӏийна со, как бы, хӀорина уьш ворхӀ меттера, как бы, ма дуй церан и поток. Ткъа любой цхьа бизнес хӀума йолчун, как бы, коча бан цуьнгара дохкуш дона цара, туькнаш йоцуш а бан вай. Там производство хуьлийла, кхин хуьлийла иза, масала. Иштта охьадохкуьйту дац хӀинца, каждый меттера шайн цхьа. Высший даже болх беш йолчу, ша даже церан цхьа государственный аьлча муха хилар иза, масалан, фондаш, пенсионный фонд, кхин ега, масалан, шайн цхьа структураш яц. Уьш ма юй церан чӀогӀа коррумпированный. Цара, масалан, цаьрга хӀора баттахь ахчанаш охьадуьркуьйту, вукхара нахагара хьадогӀу, масалан, пенсеш тӀера чу сецадеш, кхидерг, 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 миллионаш, и миллиардаш цара баттахь охьадуьркуш ду-кх, масалан, цу наха. То есть шаьш, шай команда юй, командигара а ма гулдай цара ахча, то есть имеется в виду, цхьа жимма тӀегӀийтина болуш нахагара. А цара, соответственно, нахагара хьадоккху ахча. Коммунальный услугаш вай хӀинца дӀаяхана эфирехь дийцар ма дац суна иза. Хьажал. Билггал долу хӀума ду шуна. Кертахь сега цӀено ду. Чуьйган вообще газ яц. ЦӀа вообще газ хилла а яц цу чохь. Цхьа тиша цӀено ца волу лаьцна цхьа как-то шайн цхьа. Цхьа мацца а хилла цӀено ду, шайн керла цӀено дина уьш дехьабойла, и цӀено просто лаьтташ ду-кх, шайн цхьа лишний хӀума дӀа чу а кхуьуш хуьлу, цхьа кладовка санна. Хьа а богӀий, цӀенон замер юй, по квадратуре, короче, ягар йо-кх цара иза. Хьан, допустим, счётчик ца хилча, по квадратуре. И цӀено дац, и по квадратуре дагардой, вукху хазяйно бо шу, галдойла бо, хӀокху чохь цхьа а чу йогӀуш труба гой шуна бо. И хазяйн вообще тергал ца веш. ЦӀенон замер юй, цуьнан и цхьа кехаш заполнить до, и дӀабоьлху. ДӀабахча, хӀокхуьнах счёт хьайогӀу. 200 цхьа хӀун яздинг тысяча рублей, короче, дац, типа декхар вогӀу. Цу цӀенох. ТӀаккха бо ша ма лур дац, бо цӀа цу чохь газ хила йолуш цӀено, типа, ша, типа, мича лур ду бо цо. Юха хӀун хир хаьий шуна, цхьа цу тӀехь соций аьлча? Дера ца соцу. И гӀуллакх суде долу, хьовсалаш. Суде долий, эцу накъостий карт дуй, допустим, любой банковский карт тӀе ахча долий цуьнан, дӀахьуш ду-кх тӀера ахча. Кхетий вай? Ахча муха доккху аьлча, иштта доккху, Абдулвахид. ХӀинца вайн цхьа моьдана шайга коьртачу йогӀуш яц хьуна и системаш. Мойкаш, автозаправкаш, цхьа хӀун яздинчу, мин яздинчу, массанхьара типа охьадуьллучу хилча, шорта ма гӀуллий, кхетий вай? Допустим, хилийта тысячи точка. Тысячи точка гӀийр ма яций, допустим, туькнаш, мойканаш, заправкаш, шаьш хьалаьцчуьш там цхьа, суна цхьа кораш деш берш, масала. Тысячи точкера по миллион охьадиллича, миллиард ду-кх уже. ХӀора баттахь, допустим, миллиард, это вообще как бы, да, там, баттахь миллиард, да, там, допустим, миллиард, 2 миллиард, 3 миллиард, да, цхьана сагера ма дац и хьагуллуш. Массо а вай юьйцучул и схемаш яц, коммунальниш, кхи, шайга вовшах хӀиттича, вайн ца хаьа бакъдерг дийцича, мел миллиардаш цаьрга вовшах толу. В любом случае, шорта вовшах туху цара. ТӀаккха, масала, хьул нефтеперерабатывающий цхьацца точкаш ю цаьрга разрешение елла там перерабатывать дойтуш. Короче, шайн бюджет, типа, дац, Россия, как бы, дац, оккхара сацор ду шуна, но, короче, хӀара нах, как бы, хаьргара хьадаккха йиш йолуш ду шуна, оккха цхьаъ-шиъ дан нефтеперерабатывающий завод хӀотто мегар ду шуна, хӀара а мегар ду шуна, всё, типа, бюджет яр шуна хьадогӀур дац шуна ахча олий, всё, как бы, покрывать доккху, масала, там, 150 миллиард хьадойтур ду шуна, 150 миллиард, короче, цига на месте гуллур ду уьш олий. Аюб, марша вогӀийла. Салам, маршалла хила. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ау, ца могуш вац со? Дика вац со пока, къамел дан. Дика ду тӀаккха. Хьан изор вац со, да, маршалла ду. Аюб, цӀа вогӀуш, хи чухула чекхволуш, шел велла, короче, дац. Метта вогӀуш. Некъ хала нисбелла бан? Шийла йолчарна веанара дац, со санна аьхкина тӀехь ван ма веза. Возвращение Адама аьлла, цхьа заголовок ю. Что изменится в жизни чеченцев с возвращением Адама? Вай дараш. Просто дуьне дац, сел де дукха бац ца дезар дай. Мо бара, что изменится с возвращением Адама, бара? Да, в жизни чеченцев, то есть это не кого угодно. Не, аш перекрывать де дукха почаще, короче, да. Да, бургернаш яц, церан мелла а дан. Оле мах хир бу, иштта ца жима хӀумаш хийцар ду иштта. Вуйса там ца сон. Игра ловза нах хир бу. Вуй церан цхьа игра чу ваьлча, названиш ца сон. Дубайехь дан зудаберашна зезагаш долу нах хир бу. Зезагаш луш беш, кхин беш бацара. Кхечаьрга дӀа ма долуьйту уьш, кхетий? Валон, дӀалон олий дац, мила иза? Тайсон вогӀуьйту бан ца деза? Тайсон вогӀуьйту атта муш кхин. ХӀинца коляска тӀехь лела везар хьуна бан. Ладно. Иштта дӀатосар хир вац цо Тайсон тӀехь, да? Да, дрон оьцур хир ду цо. Дрон тӀехь лелар ву бан. Асар деш долу дрон дац цо? Молла тухуш долу. Чу хаьа. Оха цхьаммо боху, оцу Ӏедал балхахь болчаьрга эр дара ша. Эфира дӀайоьшур яра, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Со цӀера вахархо ву. Масала, суна и болх, и болх беш болу нах. Со цхьа первый, второй классехь волуш дуьйна да безна бац суна. Жима волуш цхьа кхетам бацара, амма цхьа фитрат кхоллар боху ду-кх, аса кхоллар царна ца безара-кх уьш а, и муьжги а. Со мацалла валар гӀоле хета суна, и болх бешчул а, и масала, хьо динах вухуш долу хӀума дӀадеккхичи а, уггар кӀеззиг хьан къам хӀаллакдина болу нах, нахана тӀе болх муха бийр бу со кхеташ вац. ТӀаккха нагахь санна цу балхахь болуш, и болх безаш боцуш шаьш бу бохурша, дӀадовла цу балхара АллахӀан дуьхьа. Шайн дуьхьа хотя бы дӀадовла. Ойла йича, боккъала ирча хӀума ма ду иза. Оццул, оцу жоьжахати чохь бесконечно вогур ву боху. Ас ойла йора, и нах сайна безаш боцуша юха уьш хӀаллакьхилийта лууш вай куьйгах. Шу ца дезар бахьана, валлахӀи, АллахӀаца, аш еш йолу харцо бахьанехь ма ду. Цу балхахь волуш тӀехь, цӀий долуш валехь а, дохко валийта ма лаьа суна. ХӀунда аьлча аш мел зулам динехь а, мел адам хӀаллакдинехь а, шун чаккхе йоцуша жоьжахати хилийта ца лаьа. Тоба а дайа, шаьш дина долу зулам метта гӀоттадан къахьега. ВаллахӀи, шу делча дохко девр ма ду шу. Шу даллалц шу шанс ю шун, шу шанс хилча воспользоваться хӀунда ца до аш? Кхера оцу сийлахь волчу АллахӀах. Бакъвала харц бо, ма харж, харц некъ ма харжа бохург ду-кх иза. ТӀаккха или харц некъ ма хаьржина аша. Нагахь санна Дала бусулба нахана толам лахь, шу цара дуьтур ма дац, тӀаккха шуна тӀаьхьа хир ду шуна бо, ойла хӀунда ца йо аша? Ца кхоьру шу Делах, бакъвала а ма майра нах ду-кх шу, цу къематдийнах шу кхоьруш дацахь. АллахӀ Дала собар лойла, ийман маршо а лойла, чохь бохкуш болу бусулба нахана, кхидӀа болу бусулбачу нахана а боху. ДӀайиша-кх аса аларна, баракаллаху фик. Цу мостагӀчех лаьцна. Тоже обратная связь, жима дӀайиша аса ерш. Цу мостагӀчех лаьцна дебевлла, шаьш хууш бу бац. Царна девзаш ду дац. Аьлча, тӀаккха цхьаммо бохуш, вай сотрудник варшин цига дӀавала, цо бах соьга, со Делан дин лелош болчу нах пытать деш ма вац. Ас етташ, зина деш, наркотикаш лелош берш бу боху. ТӀаккха цо хӀун бохура бах? Ӏедал хийцалахьа, шех тешалла дийр дуй а бохура боху. Доккха дац, мел дерш цхьатера хилар. И хӀума чӀогӀа популярно даьлла. Да. И сих-сих кхочу иштта хабар. Масала, цхьа гергара нах вовшах цхьа ойхьаза ма хуьлий, там, вежарий хуьлийла, шичой хуьлийла, цхьа кхечо, там, тӀе а вахана, цхьа пехотинций хӀума дӀаэр доцург, масала, шичо волу цуьнга. Делахь, короче, дац. ХӀинца цхьа хетарехь дац. Шу Ӏедал галдолуш ду, иштта хуьлу церан къамел примерно. Шу шичош бац цара, допустим, подкол ду, короче, цхьа хетарехь шу Ӏедал хӀинца духуш ду. И духахь, короче, ма пес ма дорий шу олу, допустим. ТӀаккха вукхо олу пехотинцо: «Ва шу дац, сан шичой, короче, шу суна тӀехуьттур дац, аша эр дац, ас там цхьа а ца вийна, ас цхьа а ца хьийзавина, ас хьийза ма ца вина», типа. ТӀаккха вукхара и хьийзош олу дера хуьттур дац, тхуна тӀе, короче, дац. Шу а ца хӀуьтту тхуна тӀе бохуш, короче, иштта хьийзош бу уьш, дац. ТӀаккха уьш баккъал холчу хӀуьттуш бу, холчу хӀитта а беза уьш, шаьш лартӀахь белахь дуй. Иштта как бы дӀадоьдуш хуьлу иза дуй. И сих-сих кхочу вайга иштта долу хабар. Зеван. Да. ХӀинца Кадыров Адам теме дӀаваьккхира аша, ден. Хьан гучу ма ваьллий иза, ден, хьан гучу суьртахь кхин. Вон положениехь вац иза. Оццул дукха, ден, хӀуманаш дийцина хӀинца. Публично, ден, дохко довлуш аша дийцинчунна. Дела, и дохко вала, ца вала, вообще хӀума яа яц иза, Адам хӀу ю Дела дӀа ала дац, даьш хӀума бакъдерг деза. Вот так, хӀунда вуьйцуш вара хӀума? Аса-м ца вийцина, кхин баш баца деза. Аша вийцар кхин бохуш, ца вала. Адам хӀума яц, короче, и велчи, я ца велчи, я цуьнан да велчи, ца велчи, хаза хетар ду вайн, хетар ду, хӀунда хетар ду, уьш боьха хӀумаш йолу дера хетар ду, масала. Царах цхьа зависит деш, цхьа доккха хӀума ду аьлча, абсолютно ни тӀе дац зависит деш. И дӀавер ву цуьнан меттана. Важа ден, шолгӀа пехотинец, лор догӀур ву, масала, цуьнан кӀентий хир бу. Иншалла, уьш кест шаьбберш дӀабойр бу. Вот и ду праздник. Уьш шаьбберш уьш дӀабойр бу, церан элой дӀабойр бу, иншалла. ТӀаккха ду баккъал хила ма дезара вай праздник, дай. ТӀаккха уьш биснарш бовдар бу. Биснарш къинтӀера долуш, Делан дашна тхо Ӏад бохуш дац, хьесталур бу. Вот и хир ду хаза де. ХӀара пехотинец цхьаъ велла, важа лазвина хаза хета аьлча, хаза хета. Амма уьш хӀун хийцалур ду? Тхан Рамзан велча хӀун хийцалур ду? Примерно аьлча. Цуьнан меттана кхинаг вогӀур ву кхинца, кураторш цхьаъ бу церан кураторш, тхан хийцалуш бац, и кураторш и программа хийцалуш яц. Тахана дан из Кремля дан от президента человек позвонит бохуш верг, цо уже Рамзаниг тохур яц телефон. Важа дан пехотинец, мила вара, Даудовиг тохур. И хийцалур ду примерно. Рупор просто кхинаг хир ю-кх. А хӀара вац более здоровый. И Ӏела бохуш верг вац церан? Кадырове. Во. Иза дуьненан карти тӀера цхьана мо вайна дуьйхьна. Бахьана хӀун ду аьлла хета хьуна? Валла, ай цхьа хьакха ца винехь, суна уже виц ма велла, ери цхьа хьакха вича дац. Ойла шу, со дуккха ду, со де газ аьлла ца волу царна. Ца, суна, видимо, царна юкъахь цхьа мелла а цхьа. Я воле велахь ца, суна, как бы, уьш санна цхьа боьха ваца, иза, сан къера ваьккхина, цара хӀунда ваьккхина, цхьа ведди, может, цхьа наоборот, гота гӀерташ варий. Да, может, наоборот, цунна тӀера внимание дӀа а яьккхина, аккуратно царна хӀуманна кечвеш хӀума вац те? Валлахь, цхьа хӀуъа хила йиш йолуш ду. Ца хаьа, ца хууш дерг. Хац. Ну, цхьа леларца цхьа мелла а гӀоле ву аьлла хетара иза, как бы, хуьлий. Ца вуьшта ца хаьа иза, кхин гӀоле ву вац цхьамма. Цхьа мелла а босс, короче, гӀоле хетара цунна вовшашна кхаьчча. Сайд-Ӏали, хьо цхьа тӀетоха гӀерташ вацара? Хьо наха яздеш дерг шайна луъург дӀадоьшура кхаьш. Нахана дӀалелош дерг цара. Цхьаммо аьллера боху Рамзаннига. Иштта балар дӀавала лаьа шена аьлла иштта цхьа. Нормально дарж хилчух тӀе дукха цуьнга. ТӀаккха Рамзанас элира боху, цхьа миллиард охьадиллича дӀавийр ву-кх аьлла цо. Да, иштта вовшах кхета 100 миллиард. Иштта вовшах кхета 100 миллиард. БӀе саг балхара дӀаваьлча вовшах кхетта ду-кх. Да, хӀокху кхин цхьа министраш бу тоже, цхьа ши-ши ваша ма. Цаьргара 20 миллиард даьккхина боху. Цхьа зудчуьнгара 4 миллиард даьккхина боху. Иштта вовшах кхета боху, и ахча дац, миллиард. Вайна хууш дерг дона иза. Вайна хууш дерг дона иза. До, до. Арадаьлла, гӀарадаьлла цхьа. На, девзаш дерг ду-кх иза. ХӀокху цхьаммо боху, цхьана зудчо ларёк дӀакъевлира боху, хӀунда аьлча цара йоьхуш йолу и сум яц, иза цуьнга дӀайиллуш яцара боху. Хьажал, шен халла тӀе цхьа тасалла йолуш, цхьа ларёк лелош цхьа зуда хилла хир ю. Хьокхара бахка а баьккхина, 500 тыщ охьадилла аьлла хир ду, масала. Да. Важа ма ю баттахь халла тӀе цхьа 15 тысяч даккха аьлча, йолуш кхета йо. ХӀокхара дуьйцуш долу 500 тысяч, цуьнан, скорее всего, вообще цкъа а дуьхьал цхьаьна кхетта гина а хир дац. ХӀинца интернет чохь, къаьстина там Instagram, YouTube, цу чохь, в общем, хьал дац, масалан, малый бизнес ду-кх вай, къаьстина гӀалахь. Иза цхьа дикка развиваться деш санна хета-кх. То есть, хьагучу суьртахь, там молодёжь ю, къаьстина тайп-тайпана, малый бизнес хьайоьллуш там, кофейни, мафейни, там, туьканаш-муьканаш и так далее. ТӀаккха иштта, масалан, оцу кепара, и дань йоккхуш хилча, развиваться дало дарий те царна? И развиваться, хӀинца муха ду хаьа, масала. Иза, цхьа массаьргара цхьаболчарна куьйгаш тӀе ца кхочуш хир ду, цхьа массо. И полностью, и дӀакъовлал ма ца хуьлу иза. Масала, хьажал, цо шарахь, масала, 2 миллион доккху цо, примерно бахьана соьга. Шарахь болх бича, допустим, 2 миллион ахча даккхало цуьнан бизнес тӀе. Чисто навар. Да, да, навар ю ас вийцар. И навар цуьнга оццул яккхало, тӀаккха шега миллион охьадилла аьлча, охьадиллича миллион диса ма дуьсу цуьнан. Масала, боху ас дац. Или 5 миллион даккхало цуьнга. 5 миллион даккхалуш хилча, 2 миллион охьадиллича, 3 миллион дуьсу цуьнга, примерно. Иштта как-то кхин бан меттиг яц, кхин хӀун дийр ду бохуш, иштта болх бу-кх нах кхийта. Цигахь там иногда не настолько как бы обидно, да, там и ахча, кхета, насколько хьоьгара и муха доккхуш ду, кхета, хьо охьатаьӀа ваьш, типа, дуьллур ду-кх, а ца диллина, хьо стенга гӀур ву, короче, дац. Типа, реза вац, 5 миллион охьадиллина витар вац, 10 дуьллуьйтур ду хьоьга, цӀенош хьадогӀур ду хьоьгара бохуш. И къамелаш иштта ма ю церан. Да, дела, цхьа де ду-кх шу, как бы, олий дац, тахана охьа дуьллур ду, масала. Но цхьа де догӀур ду-кх шуьга охьадуьллича, олий, короче, иштта сан кийрахь урд бан я охьадиллина меттиг шу-кх, масала. Но иногда, да, иногда аьлча, в основном и вай бехк бу аьлла хета суна, бехк хьенан бу. И АллахӀан некъа тӀехь охьадилла дезачу хенахь, охьадилла дезаш долуша, и охьа а ца дуьллуша, Ӏатташ болчеран церан шайн бехк а бу иза дай. ХӀунда аьлча и сийсазло иштта тӀейогӀуш ю иза. Тахана дуьйхьна вай цхьа къахьоьгуш дуьйхьна, цхьа къонахий болчу хенахь, уьш вай Ӏадбитий гӀо а ца деш, вай ваьш хӀума а деш ца хилча, царна гӀо деш ца хилча, тӀаккха иштта сийсазло тӀекхочу вайна. Хьол муха ду иза, керстанех ма дуй иза. Муха ду иза, народ, который не кормит как бы свою армию, будет кормить чужую армию, аьлла дуй, муха ду иза, цхьа дешнаш ду-кх. Иза бакъ ма дуй иза. Тахана хьайн дуьйхьна къоман юкъара цхьа къонахий болча, ахь уьш ца кхабахь, и мостагӀий кхаба безар бу-кх ахь. Тахана вайн тӀедеанарг ду-кх иза, хьагуш ду-кх иза. Тахана хьайн мостагӀа ахь кхобуш ву-кх, хьоьгара цо ахча а доккху, юха хьоьгара даьккхина долу ахчанах Роллс-Ройс а оьций, некъаш перекрывать деш, и хоьхкуш йолу Роллс-Ройс а, хьоьгара хьадаьккхина долу ахчанах хоьхкуш ма ю уьш. Хьуна тӀе а хьийзош дац, ахь помехаш чуьра охьа а лелхаш, хьуна приклад а етташ. Кхетий вай? ТӀаккха царна миллион охьадиллиний ахь, тахана дика ду, къурд бина охьадиллий ахь. ТӀаккха цхьа АллахӀан некъа тӀехь къахьоьгучарна а ло миллион. ТӀаккха, иншаллахӀ, цунах жимма ханнехь, скорее всего, и миллион, важа миллион, ший и миллион дала дезар дац цхьа. Хьайн закат дӀаделлачарна АллахӀан гергахь цӀена хир ву. Глава Надтеречного района уволить вина, дӀаваьккхина аьлла новость яра. ХӀунда дӀаваьккхина аьлла хета хьуна иза? Ахча охьадуьллуш ца хилла те иза, я тӀехӀоьтту покрывать веш гергара нах ца хилла те цунна? ХӀан-хӀа, и дӀаваьккхинарг снюс кхуссуш вац бахьара дац. ТӀаккха снюс кхуссуш верг веза аьлла, короче, снюс кхуссуш верг валийна бах цига дай. ХӀунда ваьккхина, и пример церан муха хуьлу хаьий хьуна? Масала, цул хьалха дӀаваханарг вац, цо баттахь 10 миллион бен районера охьадуьллуш ца хилла-кх, иштта масална боху хьуна ас дац. ТӀевогӀучо олу-кх, типа, ас баттахь 15 миллион лур ду хьуна, Рамзан или Даудов Лорд, цуьнга ала дезачух тера ду иза, важа-м могушалла дика йолуш волчух тера дац. ТӀаккха вукхо, всё, хьо ву дика кӀант, гой хьуна дац, хӀара хьуна нормально Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀера кӀант, хӀара хьуна, короче, гой хьуна дац, мел дика ву, короче, дац, ахь 10 миллион бен ца лучунна хьо ша 15 лур ду боху. Хьоьга 15 далур дуй, олу вукхо, хӀан, шега далур дац, олу вукхо, ша мичара доккхур дуй, олу. ТӀаккха хьоьлла рожа динарг веза кхуза олий, короче, и дӀа а воккхий, цуьнан меттана 15 миллион охьадуьллур дерг войту-кх. Иштта ду-кх церан дӀадоьдуш, хийла и хьол, главврач. Муха ду хаьий система? И больница, масала, баттахь цхьа сумма охьайиллаш ю, керла тӀевогӀучо кхин а йоккха сумма лур ю ша аьлла, обещать дой, и керланиг дӀахӀоттош ву-кх цига главврач. Главврач хуьлийла иза ден, глава администрации хуьлийла иза, иштта ду-кх церан. Или по блату хила дезаш ду иза. Ну, блат, не блат цигахь уже церан, и блатчу цигахь уже дӀадаьлла моьтту ша дика полностью ахчана тӀедаьллачух тера ду. Суна дойуш дерг иштта ду, Абдул-Вахид, шайна довза а кхин а тӀетоха кхинарг. Вежарий, шена лууш верг вистхила йиш йолуш ву шуна гӀуча. И куьг хьалаайдина, шен вистхила лууш валахь, шена луучу агӀор кхузахь, ши са ши-кхо саг воцург а, кхидӀа болу нах вистхила йиш йолуш бу шуна. Бисмиллах, алхьамдулиллах. Цхьа хаттар дийр дара ас. Укх чу ваьлла цхьа ник йолуш ву, один из нахов. Один из нахов, со ховш вуй? Хьо бусулба вуй? Цхьа аз-м хезна делахь, кхетар бу моьттуш вац со, иштта къамел дан. Хьайн хаттар делла тӀаккха, Абдулла, Эги. Хезий со? Дукха тяжёлая артиллерия ю, ара яьккхинарг ца хезна? Кхета ца кхета, хазам хеза. Хьажал, Абдулла, Эги, суна хьо дика хезна, хьайн хаттар делла. Ахь дуьйцучунах вообще саг вац кхеташ. Хьоьга прямой хаттар ма де ас денар, хьо бусалба ву я вац? Вовше ма чу шагала. Ну, дӀаяханчу эфирехь, короче, цхьа волавала йира. Обычно, да, язычникаш, да, деш долу къамел ди. Кху чохь, эй? Йо, вай удалить винера. Ассаламу алайкум. Даже сан микрофон дӀайийша, ца вуш, тӀаьхьа Ӏаллатийна шу. Алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Микрофон яа ялан кхоьруш вац. Микрофон дӀайийа проблема яц. Нах жаловаться деш валар, ица микрофон дӀайийа деш ва. Оригинальный подход яра. Лерера. Ара ваьлча, чу ваьлча микрофон дӀайовш ван, вежарий. Ца жима хан яьккхина, ара ваьлча, чу ваьлча. ХӀара, вежарий, вистхуьлу гор со, вистхуьлу са гоцан нагахь санна. Хила. ХӀинца тахана дийнахь ешча аса новостиш. Кхо-диъ де хьалха хиллачохь тера ду аса. Гуражев Ӏамархан вара, ла декъа волуш Карабулаке, ши шо хьалха, 2 марта на 3 сарахь дӀакхалхара кхуьш вежарий. ТӀаккха царна гӀо дина аьлла, чувоьллина воккха ву, воккха стаг ву. Царна цо динарг хӀун гӀо ду, цара шайн дӀабига аьлча, дӀабигина цо. Цо кхин дина хӀума дац. ТӀаккха царна юкъе дӀакхалхина вара цхьа цуьнан тайпана ву аса, Мовсар. ТӀаккха тахана и воккха стаг 14 годам строгого режима ханна юхана чувоьллина аса, Дела мостагӀаш. ТӀаккха шог а дара аса, ГӀалгӀай махка боху, совет старейшины яхаш йолу шог а, тӀаккха митинге хьалха баьхна «Земля, земля, земля» яха къамел динарш шог а дара аса. И воккха стаг харцо йийца чувелла шуна. Сан дукха ю цига харцонаш. Митинг хьан ницкъ я царна тайпана нах а даже ара баьхна, просто беспредел ма йийцара царна тӀехь яра. 14 лет просто машен чу хоьбе дӀабига баьхна строгого режима хилла. Воккха стага йохкана ес. Аллах собар лолда царна. ТӀаккха иса цул хьалха, короче, до, ши блог лелош ву. Бусалбачу нахана гӀо деш, ахчанаш гулдеш, мискачу нахана гӀо деш ву. Иштта зӀамсаг дӀавига, короче, ван вевза цуьнан Инстаграм зломать я чу-чу, кӀутине, иштта цхьа пайда боцуш до сурташ до чу утташ. ТӀаккха тахана и воккха стаг дӀа а вига, чу а велла, дитта чу хан теха, набахте дӀавахийта строгий режим. ТӀаккха даже хӀинца динца дӀадаьккхича, вайнех Ӏадатаца ши волчу вен ван саг, цхьа гӀо эшаш вен ван саг тӀевеча, цунна гӀо деш ду. ТӀаккха и Гуражев Ӏамархан, цунна хала бо вежарий, уже цхьа муха болх бен, наркотикаш еккай, цхьаьнгара наркотикаш яхай, йохкуш йиллина бац уьш. Делан мостагӀашна дуьхьал баьхна, цу Делан мостагӀий би, гӀазкхашна бохк бан бу. Царна дуьхьал баьхна, и дар доцург хьан де дац. Тахана, хӀинца 2 марта, но 3-го хуьлу уже, ух бетта, хьан бохуш бу бетта. Ши шо кхочуш ду, Назрановский моргехьа, ци Карабулаке дӀакхалха во, ялх ваши, ваша царна хьалха дӀакхалхари, цаьрца хан во. В общем, ворхӀ дакъа ду уьш, морге дадаш. ТӀаккха шо дийша нах дан яхаш ду, ГӀалгӀай махка дан, шог яхаш. Уьш дакъий дадийта мегаш ди уьш морге? Уьш дахьан дохкийташ дац уьш дакъий? Я дакъаш царна тӀом беш ду шо? Цо уьш маьждиге, хьан йи цо уьш и митинг, уьш дакъе дӀале аьлла. ТӀаккха нехан, короче, бераш ма ду цига уьш дӀакхалхарш. Уьш шун хозяеваш байна бу уьш, уьш гӀо а деш. И тахана и чувелла вахца новость хаза. Дога даьтта дара сан бада деш. ЧӀогӀа. Даже Ӏайши лаьтта кусок тӀола. До дебил гой куру хьалхашна хан во президент. Цо аьллара шуна: исконная земля Осетии, Пригородный район. ТӀаккха цхьа да араваьлланзар, я Падиев араваьлланзар, я тюрьмачара хӀинца диношка араваьлла во Бархой Ахьмад ву яхаш вара араваьлланзар. ТӀаккха цу хана цхьа хӀама аьлланзар ваша, хӀама данзар ваша. ТӀаккха важа Кафирова царний вахьа хиъна цу Дебилбеку цхьа барт бе и лаьтта передать деш ду Нохчийчу аьллачу тӀехьа. Связь дӀаелий те? А, со связь яр мо чу, со дӀаяьлла. Хетара. Ага, дӀаелла лерон, та секунд 10 хеш вац, 15. Из митингаш йиъан ара даьрна, ош, короче, из лаьтташ луд дац, из дац, даже мичахь доккху ховш ду, даже карта хьагайта аьлча, хьагайта ховш вац, вани гӀешсаг, из лаьтташ. Да тахана реально проблема шуна. Тахана чувелла вахца гу шуна 14 лет строгого режима ян. Арадовла, ма йи ал, харцо ма йи ал, ши хозяевашка. ТӀаккха чувелла во важа Мухьаммад Марзиев, из хьахеца ал. Назрани уже ши жу кхочуш дадаш до ворхӀ дакъа. ВорхӀ зӀамсаги, ворхӀ бусалбоши дакъи хьада ал, дӀадоккхийта ал ши гергарчу нахка. Уьш дӀа доккхуш дац ош. Хьан ал цо ош? Ткъа тахана до ЦП болх бе мег яхаш, фатваш луш. Юха выборашка даха мег яхаш, фатваш луш, дагӀаш ма дийш ахь иша. Ткъа цо доккха дац. Бусалба саги дакъа дӀа ца долар. Или до бехк боцу вахцага диччу строгий режим хан тӀехьа чу волар. И шуна дац доккха хӀама. ХӀан дац аьлча, шог иза хозяин ву, шун хозяин вуй, Путин, цо дайташ дац шог иза. Иштта гӀуллакх шо далий, тӀаккха къонахий дан тхо яхий ваша. Дала, массо а хӀуманна тӀехь нийсо езаш шо далий, бакъволу шо нийсо езаш далий нагахь санна. Шайн лаьтта дезаш санна, короче, шайн къаман къонахий шуна безий. Иза дакъий хьада ал, дӀадохкийта иза дакъий. И чувелла вахцаг хьахецийта ал. Бахьанаш де. Алла реза хуьлда дугӀура. Вай, новость яц цунна цхьа. Ши-кхо де хьалха хезар ма яц цунна. Иза воккха стаг, цо дуьйцург бакъ дуй, гуш ду-кх иза, цхьа хӀума лечкъош вац иза, цуьнга хоьтту. А иштта хӀунда аьлла гуражу, иштта дӀабигар а боху. А цо боху, цара шега машен йийхар боху, ша машен лур яц элар боху, шу дика дезаш, ша дӀадуьгур ду элар боху. Иза цхьа обычно цхьа вайнех, любой саго деш долу хӀума ду-кх иза. Масала, шен цхьа саг тӀевеача, тхой цхьа дӀадига аьлча, короче, цхьа уверенно ву со, скорее всего, цига тӀевеанарг пехотинец велахь вуьгур вара-кх цо, как бы. Цхьа просто дехар дича гина шуна, вай цхьа отказ, цхьа ца вуьгу хьо, короче, дӀавала, короче, тхо хьо я пехотинец ву, цхьа иштта, скорее всего, цхьа кӀорггера, цхьа динах, цхьа кхетам болуш, цхьа вала бара бохуш, короче, цхьа кӀорггера кхетамаш болуш, цхьа воккха саг волчух тера а дац иза, дуй. Цхьа обычно цхьа бусалба саг волчух тера ду-кх иза, дуй, цхьа среднестатистический ду-кх. Иза просто ваха а ваьлла, дайта чо тоьхна чу веллана бохург, иза цхьа муха эр ду, цхьа вообще никуда не клеится, короче, дуй. Делахь ша хӀун леладо ца хууш, короче, дӀавигаг мила ву ца хууш, короче, дӀавиги-кх кхо аьлла, и момент яц, ладно, шу мостагӀий бара вуьйш, там, шун гергахь вуьйш, цхьа страшный террористаш бара. И воккха саг ма вац, абсолютно, короче, да, цхьа и сен деш ду, хӀинца на дальнейшее представить дой вай, хӀинца цуьнан тӀе милла а вайиш ю, любой цуьнан тӀе. Масала, заблудиться а дина, цхьа тӀеватан бу-кх цхьанна, кашаршкахула хьавогӀуш, масала, цхьаммо заблудиться а дина, я машен йоьхна-кх цуьнан цхьанна, цхьа поле тӀехь. Представь, да, вай, саг тӀевеача, дела, ваша, короче, со иццан юьрта дӀавуьгур вацара, я машен лур яцара, со иццан юьрта а вон, бензин даш хьавор вара аьлча, хьо машен яла миш яц, ас айса дӀавуьгу аьлча, и дӀавигча, и гуража вег хила йиш йолуш ма ву, и кхана Ӏуьйранна. ХӀунда аьлча со гуража ву, со террорист ву, со хӀинца, короче, спецназовца байина вохуш а олий ма ца вогӀу и тӀе вохуш верг. Представь, да, вай, дайта чо чу волуш ву иза вай. Соучастие. Ну да, вот, цара и йоккха, соучастие йоккха цара цунах, да. Ну, ма дац, иншалла, и воккха стаг, къа хьен дуй, иза воккха стаг кхин баш чӀогӀа къа а дац. ХӀунда аьлча, иншалла, и бусалба стаг ву. Цунах бахьана хилла, цара и чу ваьллинехь а, иншалла, Аллах дуьхьал ялсаманехь, короче, хуьлуьйтур ву иза. Къиношна гечдина дац хӀорш, коча бахкар бахьана долуш. А и чу ваьллинарг вац, масала, Ваня велахь, Петя велахь, дуьхьал, ца, сон, дуьхьал, ца Мухьаммад, Ахьмад бохуш, ца цӀераш йолуш, ца нах хила йиш йолуш бу-кх, дуьхьал, зеламаш хила йиш йолуш бу уьш, дуьхьал. Сайн цӀе юкъе гӀитий ас дац, нахана хала ца хетийта, дуй. ТӀаккха иштта бусалбанех цӀераш йолуш, вайнех цӀераш йолуш цхьа нах хир бу уьш. Вай шу ма ду къа. ХӀунда ду хаьий шуна? Шуьга Аллах хоттур долу дела. Иштта и саг чу ваьллар еш, ваьллар, иштта и кехаш заполнять деш дира, и лаца дахар и шу дахар, иштта цу хӀуманна типа декъа дар и шу дар, а хӀунда доро аьлча, да, цу дела, цу семья кхаба ден, 50 тысяч зарплата долуш, вогӀанийра со аьлча, да, царна дика ду делахь, хьо ялсамане гӀо тӀера хеташ шуна, шу ялсамане догӀу тӀера ду аьлла хеташ ду шу. Шу ду къа. Даиман хир йолу дена, жоьжахати дага дезаш долу. И воккха саг, иншалла, ялсаманехь хир ву Дала мукъ лахь. И первый а вац, я последний а вац. Иза шен кийрахь дена, бусалба саг дог хиларе терра, шега дӀавига аьлча, цхьа тӀевеанарг дац, цхьа бусалба саг хилча, шега цхьа дӀавига бохуш, дӀавигна-кх цо дай. Цхьа хӀума лечкъош вац, я къайладуьйхуш вац, шен тӀе а баьхкина машен ло элира шега, шен цхьана бахха типа, ша машен лур яц шуьга, аса айса дӀадуьгур ду шу аьлла, дӀадигар боху цо, цхьа я, цхьа сочинять деш воций гуш ву иза. Сразу ши дегга хьадуьйцуш ву иза. Хьукъара хьа а лаьцна дӀа а вигна дайта чу хан туьйхи. ТӀаккха кхузахь баш цецвала хӀума дац, хӀинца. Тамашийна хӀума ду хаьий шуна, цхьа украинка ю. Украинский гражданство, украинский йолчух тера ду иза бабушки. ТӀаккха российский йолчух тера ду. Ша Россия Ӏаш ю иза. Цуьнан, видимо, Украинехь пенси тӀедолуш хилла. Карти тӀе. ТӀаккха шен карти тӀе даьлла долу пенси дац, цу тӀера шен и украинский военныйшна цхьа ахча даийтина-кх цо, за 3 года мел боху цара, 60 чем-то тысяч рублей. Ну, грубо, в долларах хьалаьцча, 1000 доллар ду-кх цо даийтинарг максимум. За 3 года. Цу тӀехула мел хан тоьхна чу яьлла хаьий шуна бабушка? Вообще бусалба яц иза, просто ша украинка ю, там, да, донатить динчух тера ду-кх цо. 15 шо хан туьйху, ойла еш. Шен просто пенсия хиллачух тера ду цо, дӀадахьийтича дерг иза, дахьийта меттиг йоцуш. Шен хьалха иштта, да, иштта видимо, скорее всего, доступ хилла хир яц цуьнан цу ахчана, хьаэца а ца, ну, дахьийтина-кх цо, муха дахьийтинехь. 15 шо хан тоьхна бабушка чу яьлла-кх цара. Иштта, Ӏедал ду-кх дай. И муха хилча хаьий, ахи, хӀинца гражданка елахь России, цара хӀун дийр ду цунна, как враг народа, враг государства йолуш цунна статья, йоккха статья ю цара Конституция. Ну да, не, мел цхьа картина дац ша, и цара, и хьул цхьа гиний шуна, церан и цхьа решёткаш чоьхьа йоккхуш, и цхьа ара йолуш, и цхьа тамашийна картина дуй, и бабушка цаьрца цигахь лелаеш дуй. Важа-м цхьа цецъяьлла шена тӀеӀотталлиг хӀун ду вообще кхеташ йолчух тера а дац. Цхьа иштта Ӏада а, цхьа цецъяьлла дац, лелаш ю-кх и бабушка цигахь дуй. Иштта халла йолаелла лелаш ю дац, или клетки чу йолуш ю-кх цара ара яьлла аьлча, ара йолуш, короче, дуй. Бехк бац цо кхера, дац цо. Янгул баьхьа вер, нана чу ма яьлли кхадна. Маьрша тесса аьлла ца волу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Аша дийча, и цхьа хӀума дагадеа суна, и Шамиль Абу Идрисо Бабицкийна цхьа интервью луш, и цхьа аварец хӀунда вагина бахара цо, дагадогӀу цхьа? Воккха старик, аварец, короче, хӀунда вагина? ГӀаьскхиш, именно и цхьа воккха стаг, аварец хӀунда вагина? О, Шелковской районехь хилар дуьйцу, хӀун яра иза? Да, да, Ямадаевар динера мо. А, Ямадаевар, да. Бороздиновка хилла. А, Бороздиновка, да, да. Да, да, и гӀазкхи метод шу, царна воккху жими, къени, та разница яц. Цхьа честь, там, мужество, юмш се, да, дац. Царна хьоьга дуьйцучу хенахь юьйцур ю, и честь а юьйцур ю, массо а хӀума дуьйцур ду хьоьга. Амма шайна тӀе кхаьчча, цара вообще и хӀумаш лела а ца до. ТӀаккха соьга кхаьчча, цаьрца лела а ца деза и гӀиллакхаш. Украинехь тӀом беш цхьа гӀазкхи ву. Хьажалаш. Цу шинна переписка перехватить йина. Шен зудчуьнца переписываться деш ву иза. Иштта бӀаьрг цхьанний тапча туьйхар боху, ша украинчу муха байина, та буьйцу вуй, тӀеяш цӀиш дӀатуьйхар боху цо цхьа струей, короче, да, допустим. Шен зудчуьнга дуьйцуш ву иза. ТӀаккха зудчо баха, иштта хӀуна юха лергаш ду цо, сарча ду кхетан, лергаш дац украинчу хьадех. ТӀаккха и гӀазкхи зуда ю цуьнан жоп луш, короче. О шена-м и цхьа Нохчийчохь хилла бохучу хенахь, ши хибаш и бакъ кхеташ ма яцара, оказывается, бакъ хилла-кх и баха цо. Кхетий вай? ЦӀийндас хьакхоьчуш ду цуьнан, и сарча хьакхоьчуш ду, юха дуьйцуш а ву и ша украинчу муха байина, иштта как бы, да, юкъа церан. Зуда а кхибаш цецвуьйр шаьц кхета, ца боху вукхо, дӀайовла, хӀо тӀаккха боьха са го, со югар маре дӀавур ю, ца боху вукхо, короче, да, тоже зуда а восхищаться а деш. Вайн дона, конституционный порядок, вайн муха Ӏа деза, типа, Ӏамо гӀерташ бу къинах кхетий вай. Цара дона шайн бераш, короче, кора йолу ара а кхуьссу. ХӀо новостиш чудовлийша церан, чохь ю шуна уьш, короче, да, церан. ХӀора денахь, типа, зудчо цӀийнда вийний, цӀийнда зуда йийний, шиъ охьа а хиъна, иза Ростовехь хилла дагадогӀу шуна, ши шо хьалха, короче, да, молодожёнаш бу, дуьнен тӀе даьлла долу бер мел ах шо шо кхаьчча, короче, да. Диъна-кх цара и бер, ойла йой вай. Шайн бер диъна-кх цара. Просто дийна а ца Ӏаш. Морозильник чохь латта а деш, шайн кусками хьаоьцуш, даа а дуъуш, Ӏина-кх дай-наний. Цхьа тӀехьаьжжина родик боху, цхьа арахь гахь, короче, да, цхьа нормально нах бойла хетар болуш нах бу-кх хьагойтуш берш. ТӀаккха иштта ду церан шадерг, представь дой вай, квартири чу нах чу кхойкхуш хьоллион, церан фамилиш дага а ца йогӀу, кӀантий, наний ду. Заман йоттеш и молодёжь там, хьадуьйла, короче, пять токхуш, и дой бохуша, чохь байа а бойуш уьш, царах тушёнкаш еш. Уьш баа буш Ӏина. Уьш хьа а баьхкина тахана, вай Ӏамо гӀерташ бу-кх, вайн дегӀан, муха Ӏа деза, вайн объяснить гӀерташ бу-кх уьш. Оьший вайна иза? Дера ца оьшу дац. Царах тӀом бина дегӀан дац, валар гӀоле ма ду дац, царах дӀа а тарвелла, уьш вай элой бош Ӏачулла а. Дела, и гӀаьскхи ца бойшучарна, о чохь болу кегийчу нахана моьтту хир ду, Зелимхо и дуьйцуш дерг, и цхьа исключенеш ю. Яц уьш и гӀаьскхи къам ду, иштта боьха къам. Царна вообще эхь ца хета цара, и ахь динчун тӀе мара Ӏоьттича тӀаккха уже цхьа дома а ца хуьлу, цхьа ца диш ца бовлу уьш, а уьш церан яхь яц царна, эхь ца хета, царна и боьха ца хета, я харц ца хета, церан юмаш да дац. Уьш адамаш, цунца адамаш церан муха эр ду. Эц, тахана дуй, сяла дуй, чохь цӀе, цхьацца новости, цхьа канал чохь хьоьжуш цӀе новости. Зудчо цӀийнден урс тоьхна. Допрашивать деш, уьш хӀунда туьйхира, муха туьйхира бо. ЦӀийнда шайн жӀаьла хьийзо гӀерташ вара бах цо. Иштта просто ма-дарра и дешнаш ца даха бохуш ду-кх аса. Шайн жӀаьла хьийзо гӀерташ вара боху шен цӀийнда. Цундела ша цуьнан урс туьйхира бах цо, шайн жӀаьла хьийза ца дайта. Иза хӀокху Джаъфарин дайна, иза и массо хӀумаш туьйсу царна юкъахь дерш. Не так, цхьа единичный случай. А вот церан жизнь ду-кх иштта. Это вот там. Церан анекдоташ хезий вайн, даиман цӀийнда командировке ваханера, ю хӀара хилар, ю цӀа веара боху. Церан шадолу анекдот иштта ма ду. Вай цхьа анекдоташ хуьлу, цхьа, иштта марнанас, короче, да, нус хьийзош хиллера бохуш, да, примерно, типа, иштта хуьлу вайнаш, короче, да, типа. А цернаг иштта ма ца хуьлу, церан, наоборот, типа, стуннанас, короче, да, нус хьийзош хиллера аьлла ду церан шаддерг, короче. Матриархат ду, да, церан анекдоташ иштта ду. Вот. Иштта цхьа боьха церан анекдоташ ца хеза, шадерг цхьа боьха ду церан анекдоташ, допустим, да. Иза хӀун ду, иза церан, как церан культура ю иза, да. Вот иштта бу уьш, дац. Хьакхеш шу-кх дуй. Да, вай. Вистхила, Сайд-Али. А, вистхила, Джафар. Вистхила. Им сам тӀетуху хӀун дара, дуьнен тӀехь уггар боьха къам ду и вайн нисделларг, вайн мостагӀа. Валлай, цхьа, уьш керст бу аьлла а доцуш, уьш чисто гӀазкхий бу аьлла ма ца беза суна. Цхьа националист, цхьа а къомаца цхьа дар-дацар дац, именно и гӀазкхий гичмегаш ма вац со. И даже Индилин гӀазкхий валахь суна кхечу юртахь Ӏайта лаьа, и сайн уллехь ца Ӏаш ду, до того оццул чӀогӀа безам бац иза гӀазкхий. Просто ца везаш хуьлу, типа, ца везар в кубе хуьлу бан. Кхин цхьанне къамаца цхьа яц, именно и гӀазкхий байчмегаш вац со. Джовхар вац цо аьлларг, ненависти я к русским не испытываю. Я их брезгую, как дохлую скотину. ХӀинца аша, Бузайт, Ӏай йийцина новкъосташ яц, аша йийшина, цара каналаш тӀехь ву со подписанный. Цу чохь пересчитать дина вер вац, къахь де ду цига Россия долуш дерг, цара лелаш дерг. Ну, уьш бойуш бара вай. Я иштта царна боккха а белла. Я это Россия, я это россияне, бохуш баш кхин бехал бу. Россия мош бохуш. Кадыров старший дагогӀий шуна. Кадыров старший къамел доккху, мы русские бохуш дац. Вот и ву-кх иза, и путь, как бы, и бу-кх иза. Ахмат путь, русский путь бу-кх тӀаккха. Мы русские бохуш къамел деш вара-кх иза. У нас русских бохуш, так давай. У нас у русских бохуш. Алаудинов, цо Ӏамийна хӀума вац цунна, вуй? Ас Ахмат до цхьа федеральный канал тӀехь оговориться деш дагадогӀу суна, когда я был мусульманином, муфтием элира цо, цхьа иштта элира цо. Цхьа иштта оговоркаш дагадогӀу суна. Суна дагадогӀу, когда я был мусульманином, а когда я был муфтием, поправить дерг. Ол важа тӀаккха млаччачо элира, короче, вай Аллахьан, мо бара цо, накъост лоцу бохуш, да, сно бохуш, продолжать доккху цо, да? Аллах шаьш гучу бохуш, алхьамдулиллах. Шаьш дин чуьра арадолу, но аккуратно долу тхо бохуш, къамел деш вара-кх иштта доццача. Обязательно долу мекх дӀадоккху, не обязательно йолу мажа юьткъу бохуш. Цундела Евкуров лезаш ду. Да. Евкуров шен мазхӀаб тӀехь лаьтташ ву кхин ма дац. Кадыровга ла а доьху, Рамзанга ла а доьху, типа, лелош хӀума яц цо. Евкуров Африкехь къизалла еш ву бохуш, ма яза суна цо. Тера ду долчух цигахь, хӀолла важа вацара и вийнарг мила? Вагнере дӀавахийтина моьцунна цхьа Пригожин меттана. Да, да, Пригожин меттана цхьа иштта, и замещать веш волчух тера ду. Встреча вон, беркат даьлла моьцунна боху. Вай Пригожин царна. Яра, Сайд-Ӏали, вовшийн бойуш ма бара уьш хьалхе денз. Первый Нохчийчохь тӀом болчарна, Нохчийчохь бусалба нах байна ма ву, и Евкуров ву, и важа, и Пригожин ву. Царна хила йош ши бийца. Абдулла, хьуна история хезий и Евкуровх лаьцна? И хьул, и начале 90-х. А, хаза. Пригородный районехь дерг бая? Да, да, да. Цигара ма вуй ша. А вуй? Цигахь дуьйна шен подниматься дан волавеллачух тера ду, по карьерной лестнице дуй. ГӀалгӀайш бойуш, нохчий бойуш. ТӀаккха дов, Гилай Хьамзат дӀакхалхачарна, цигахь хила йо ГРУ спецназери, царна хьалха ваьккхина, хӀоттийна хиларг и дибил бехк ву цигахь. А, да. Гакъ цо жоьжахати яккха, шен ма хуьллу, жима волчарна дуьйна. Атта йоккхуш яц цунна цара жоьжахати. Доккха догӀни дуй, оццул къа хьоьги, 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 цунна ойла еш, рисковать деш, шийла луш, мацалла луш, жоьжахати йоккху боху. ХӀинца получается тӀаккха, хьалха республики тӀе хӀоттийна вара иза, хӀинца кхин лекхо ву-кх иза, вуй, получается? Повышение ву-кх иза. Заместитель министра обороны России вуй те, иштта ву. Военный министр, заместитель ву-кх Россия. Да, да, иштта хӀума ву иза. Рамзан ма кхуьйсина цунна тӀе, получается, ши буьйхаллехь. Да, Рамзан тузик ма ду цуьнга аш. Рамзан дебил ю натуральный вообще, цхьа хьагӀ долуш яц. А яра дебил ю, ем, ну, яра деш ю, яра военный ю, яра. Он военный хӀума дойзу хьуна, мела дойзу хьуна. Цундела замминистра обороны хӀоттийна. Иза пятница межиге вуч, суббота хӀоцун синагоге вучуллаг вац, вац. Синагоге ца, церкви постоянно икона ийцина ведар. И цхьаъ вац, виларож, уса типа вар моьцана вож аьллагам. Ши хӀора кирна кхоллуш ши церковь, синагога, межиге, мосал ларошаллаг. Иза Евкурови, Абдулатипови, цхьа нанас бен сантара бу, йохтира бу, а. Цуьннаг муха хилча тӀе ду, хьан, холли, хуьйш, казино цхьа ставкаш ца йо, короче, массанхьа а ставка йича, короче, цхьа проигрывать вообще да ца до-кх доццу, типа, хуьлу. Я выигрывать ца до, я проигрывать ца до-кх, короче, массо метте, как бы, ставка йича, короче. И моьттучух тера ду цуьнан массанхьа, короче, гӀур ву со, короче, да, по-любому где-то должен выиграть бохуш, дӀалелаш волчух тера ду иза. А, иштта, казино, я иштта постоянно, хьамсуьйчу хӀуса дан. Ца казино постоянно казарменный. Постоянно казарменный сапог хила ю яра. ТӀаккха гӀазкхашна цунах Юнус-Бек олуш дац, Юра, Юра бен, Юра санна вовзаш ву гӀазкхашна. ТӀаккха яра Путину, короче, гӀалгӀай махке президент назначить вича, цӀе йина, короче, цига цхьа гӀалгӀа ялийтина, зуда, но гӀазкхи яра. Цхьа гӀалгӀа ялийтина, иштта, и дира цунна. ТӀаккха кхара вуза кӀелахь болуш ма барий цунах тербеш, совет старейшин и бохуш къинел хӀуманаш и цара иштта, дика вуна вайра цӀа венарг аьлла. Иштта, паччахь. Ну, вообще, обрусевший вар варий до этого? А вообще, чӀогӀа обрусевший вар, Юра бен, цӀе йоккхуш яц цунах. ХӀара цхьаъ воккхучохь яззош дац, иштта вай цӀа а ден ситуаци дӀакерчадена, хӀоран лулахь пехотинцаш ма буй вайн боху. Цаьргара герз хьадаккха мегар дуй боху. Цу дийнахь цаьргара хьадаккха оьшур дац цунна. Хьало аьлча, хьалур ду цара шен дукха кхерабелла. Хьан вола вело, короче, дац, хьада аьлча дац. Оцу махкахь, аша хьахбер бац ас. Аша цара тӀеман царна нах чу бохуш бан аьлча, цара Ӏедал белхалоша ву дур хан. Шайн лулахой бичина беш чу кхуьйсур кхин герз. Вукхун беш кхоссар иштта, вовшийн беш дӀа а кхуьйсур герз кхерабелла. Иштта беш хьан чу кхоссар? Вот, иштта хьакхуссар, ну, да, ма, алли просто беш ларъе главное цу дийнахь, да. Цара хьакхуьссар, ну, герз, да. Цу дийнахь царна оьшур дац цунна уже. Герз охьакхуьссуш, ментовской формаш охьакхуьссуш, и дар боху. Зударий кучамаш йоьху. Дер зенам, Назране даханчарна ду иза. За буьйсанна, короче, лерта адам къаста ма ца къасти. Цхьа вукху МВД-р ведда воьдуш, нехан беш волу. Цхьа хьавел вуза аьлла, цхьа непонятно вон дер. Цхьа свитер ю цунна тӀехь. Цхьа детский свитер ю, жима ю иза. Хьалаьккха тӀера аьлла. Йовхан ма ю иза. Июнь бутт бу. Свитер хьалаьккхаш, кӀелахь ментовской кӀайрубашка юкъ. Иштта уьдуш ю ерш. Цхьа жима хӀума карчаш тӀехь. Свитер женский хилла хир ю. Иштта велхаш, короче, велхаш. Жимах долу сураш дийш, бусалба ву ша, ве ма ве ша бохуш. Иштта велхаш вара-кх иза. Суна иштта чӀогӀа елхаш даже зуда гина яцара, даже чӀогӀа велхаш вара-кх иза. Кармелинарг яра иштта елхаш. Иштта елхар йолуш, Дала мукъалахь. Ол три дурака йолчча и цхьа кӀант. И цхьа пехотинец вуьйш юха цо цхьа тапча а еш, цхьа ситуаци хилча хьуна дагадогӀий шуна? Уже вовшах уьттуш. Туха чӀогӀа кхерабелла. Э, со вайнаг ву бохуш, тӀехьа мотт баьлча лаьттачохь ваша соцуш вац, дӀа уьттуш дац. И дӀа ойла йича, и кхерам мел чӀогӀа хила дезаш ду шен гонахьа дерг, уже вообще гуш дац, цигана дӀа чӀогӀа кхеравелла, да, шен уже гонахьа мила ву, хӀун ду, вообще тӀаьхьа хууш вац, короче, ведда воьдуш, цхьа ДПСник вара ма вац цунна иза, дай. Эй, сабар де, типа, тхо вайнаг ву, типа, ша пехотинец ву аьлла билгалдаккха гӀерта, важа-м вац тӀаьхьа хууш, дӀа ведда воьдуш важа-м дац. От эпицентра уже цхьа 200-300 метров гена ваьлча меттахуш вац иза. Дика Ӏадвина хуьлу. Алхьамдулиллах, церан и кхерар, и просто страшно ма ду иза. Я хьол 4 декабря и цхьа 10 къонах чу веана волу, 2014 году ца хилар вай цхьа иза. Цу хенахь, хӀорш цигахь чу лоьхкуш хилла, Дом печати гонахьа, я оцепить дина, я чу йоьттича. ТӀаккха вукхара хьатухий цхьаъ ранить вича, хӀора а ша-ша, короче, дац, и ранениг дӀавига гӀерташ, цигара дӀабаха гӀерташ, толпой дӀабоьлхуш хилла цхьаъ юьйцу дац, цигара дӀабовла лууш. Ша ойла йича, и кхерам АллахӀа чӀогӀа тосна, алхьамдулиллах. Дукха чӀогӀа кхоьруш а дац хӀинца, вроде бы, да, хӀинца Дом печати чохь. Цхьа виъ-пхиъ дан, цхьа къонах хила, хила бац, хӀорш тысячами гонахьа хьагулбичи, цигара дӀабаха гӀерташ, хӀора девятый горбольницехь. Цу хенахь девятый яра, цига шайбек хьабахкош. Цигахь хиллачара дуьйцу, просто толпами хьагулбеллера боху уьш, цхьа Ӏада а бина ца волу, и раненаш уьш хьа а балабо, я юха цигара шаьш хӀун дан деза ца хууш, юха цига хьабахка а ца баьхьаш, цигахь толпиться ца деш, толпой лаьтташ бара боху. Алхьамдулиллах, АллахӀ дина шу оццул кхоьрупаш яц шу хиларна дуй, цундела кхин баш хала а яц шу. Шу чӀогӀа долуш лаьтташ дац шуна дуй. АллахӀ просто шу гучудаха нисдина ду шен хьикматца, алхьамдулиллах. Бусалбанех ницкъ даиман лаьтташ белхьара ма. Шу дуьхьал Убайя бин Салюль санна дуьхьал дац, лицемерить деш дац. Цхьа питанаш деш бусалбанан юккъехь дуьхьал лелаш хир ма дарий шу. А тахана билгал ду шу, алхьамдулиллах. АллахӀ гучудаьхна шу полностью. И гӀазкхий эскарий, и гӀазкхий бичеш ца хилча, уьш вообще хӀума яц хьуна уьш. ХӀинца 22 шо дӀадаьлла и операци йина муджахидаш ГӀалгӀай махка. Цу хенахь хьалхаболу амирашна моттаргӀа, ну, йина иза яра цигахь, оцунах. Специально, короче, Дела царна нагахь санна Нохчийчуьра или с Осетии, или со Ставрополя гӀо тӀедогӀуш хуьлий аьлла, цигахь засадаш йина ваххайшна муджахидаш бара царна. ТӀаккха и гӀалгӀай муртадаш бу еш, кафирш еш вуьйцу гӀазкхий гӀалгӀай мотт бийцуш еш бу, я хӀумаш яц. Акхара Осетии йиттара телефон, Ставрополе йиттара, Нохчийчохь болу муртадашка йиттара телефон, гӀо дехаш. Цхьа дас даже ответить ца дара царна. И паргӀат цигара дӀа а дахара тхо. ТӀаккха и цу кхаа дийнахьа, тхо дӀадаханчу тӀехь кхаа дийнахьа, цу арахь цхьа а мент гина вац, цхьаннена. Иштта хӀуманаш ю-кх уьш, зен, уьш дӀа гӀазкхий боьхна ма боьхнехьа, нийса цхьа де дезаш дац, уьш хӀаллакбе. Абдулла, 2004 год дарий иза, Ингушетия хӀума хуьлуш ГӀалгӀай махкахь? ХӀаъ, дара, 2004 год дара. Иза Нохчийчохь хилар-кх, дагадогӀу тоже иштта цхьа хӀума гӀалахь. После этого в августе хилар. А, да, после этого, да, и де дагадогӀу суна, как бы, хуьлий тоже иштта. И посташ хӀиттина. А пехотинцаш охьабехкира цу дийнахь цига шош. ГӀалахь-м тоже не меньше ца байра цигахь. Просто гӀалахь дара цхьа чӀогӀа нахала ца делара. Дукха кафирш, муртадаш байра цу дийнахь гӀалахь. Цу дийнахь, короче, со иштта машинахь хьавогӀуш ву со. Цхьа йоккха, цхьа паника яьккхина, цхьа машен юкъа йогӀуш, да, иштта цхьа ах, цхьа курал, цхьа арабовлла, цхьа куьйгаш лестош, иштта дӀасахила бохуш, короче, да. ТӀаккха цхьа и машен цхьа тӀех йолуш, цхьа мо ду, цхьа чохь цхьа раненый цхьа нах буй, цхьана агӀо цхьа билгалдели-кх цунна, муха дели ца хаьа суна. Делахь веза кхана тӀаьхье дӀа аьлла, короче, цига девятый корпус, эца машен тӀаьхье дӀавоьду-кх со, да. Ой, хьакхоьхьу уьш цига и пехотинцаш, короче, да. Конкретно, короче, цецбаьхна, байиний, ранить биний, цу дийнахь дукха хьакхийра уьш цига. Цунна шайга девятый корпусца хьа ма валавора, велларг да, ранить винарг ша верг да. Цу дийнахь конкретно основной эца минутка яра ма цунна цу агӀо, короче, основной цига вабохкуш бара уьш, Октябрьский район цу агӀо. Вообще, дукха мучу аьлча бацара цига чу баханарш. Юнади Турчаев вара, цунца болу вежарий бара. Юха Ахмадовский жамаӀатера барш бара. Юха Бараев жамаӀате Алихан вара, цо хьахийтарехь центре вара иза. До тӀаьхьа Адлан вара Бараев. Цунца цхьаьна цӀераш йицъелла суна. Дукха бацара цигахь вежарий, короче, кӀезиг бара цига чу бахана. Ну, цара Муса вара цигахь, по-моему, Амир, по-моему, цу гӀалахь цхьа. Амир Муса вара ма цунна. Муса сенгара вара те, Шелара вара те иза? ХӀа, вара хьуна, вара. Муса вара на тот момент, чӀогӀа могуш воцуш вара, бахкаш вообще дика вара. Туберкулёз дуй, да, цица аш дика могуш воцуш вара. Иза окху вашас яздеш ву, короче, да, цу дийнахь рацеш цо ладугӀуш вара ша боху царна юкъахь, и переговорш яц уьш. Цара вовшах деш долу къамел дац. И шена хезна боху. Шаьш довдаш хилахь, тхоьга а хайталаш, цхьанний довдар ду вай бохуш, короче, къамел дора боху вовшах дац. Барт болуш хилийта вай баьхна цо. Бовчу чӀогӀа бертахь хилла уьш бан. Вот цох хьагуш ма ду ас. И гӀазкхий бичераш дӀайолуш, дӀайовр ю цигара, иншаллахӀ. ХӀума йоций, шаьш цхьана вовшах йоцу, цу Кавказе мел яра. Вежарий, вистхилуш цхьа а вуй? Дистхила шайга. Ала дисана хӀума делахь. Кестта. ДӀаерзор ю вай эфир, иншаллахӀ. Шайн кийрара баланаш бийца бац дийца. Ну, цу борз вистхилар чу шу. Дустум дов. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вежарий, цхьа хаттар дара кхуза лелаш, хӀинца кху дуьнен тӀехь одновременно масийтта адам лекха, тысячами лайш, эзаршка лайш. ТӀаккха и мукал-мол цхьаъ ду иза, я и динца хьан хаттар ду-кх иза? Шен жоп дала аьтту болчо жоп лойша. Абдулла, связь вуй? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сайд-Ӏали, вистхуьлий? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Машалла. Мулкал-мовт ша коьртаг, цу тӀе хӀоттина дерг цхьаъ ду, цунна гӀанча бу, цу тӀехь болх беш. ТӀаккха вай ма-хаъара, маликаша ницкъ болуш, Аллах Дала кхоьллина халкъ ду. ТӀаккха лаьмнаш тӀе хӀоттийнарг ду, догӀан тӀе хӀоттийнарг ду. ТӀаккха хиш тӀе хӀоттийнарг ду. Иштта мулкал-мовта синош тӀе хӀоттийнарг ду. ТӀаккха иза АллахӀан эскар ду-кх иза. «وما يعلم جنود ربك إلا هو». Баккъала а церан долуш долу хьал Делан эскар девзашиг и цхьаъ бен вац. Дала Къуръан чохь ма-аллара, цундела иштта ду-кх цигахь долу хьал. АллахӀ реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Аккха суртан тӀехь хьалхочунна хӀума дуй, хӀума хаьа шуна? Дийна ву боху иза, дац. Цхьана Москвахь пачка хьаэккхина Ӏуьллуш боху, хаза яр суна бакъдийта. Юха шен метте дӀанисдинчух тӀе ду, гарехь, пачка. А, ца хаьа тхуна иза. Гарехь, цӀахь волчух тера ду. Хьекъал жима ша хьаькхна ву боху, уьш дийна боху. Делахь, хьекъало Ӏийдош уьш цхьа а бацара. Эфир дӀаерзо еза моьтту суна кху. Эй, Еза мегар ду, вистхилла. Йоцу мегар ду. Сабар дела, Сайд-Ӏали, цхьа хаттар дара. Тахьаджуди, къиям лайли ламаз дац хьан, например, наббин хьалагӀаттича тӀаккха хуьлуш дуй тахьаджуд, или наббин воцуш, а деш хилча тахьаджуд хуьлуш дац? Дела, иза Ӏелимашна юкъахь мел ду цу хьокъехь. Да, иза наб йинчул тӀаьхьа дерг дезагӀа ду, ма хаари. Наб йинчул тӀаьхьа дерг дезагӀа ду, наб ялайя, иза, масала, Абу Бакран, Ӏумаран юкъахь хилла кхин къамел, масала. Да, цхьаммо ша, Абу Ӏумар ша дӀавижина хьалагӀеттинчул тӀаьхьа, да, Абу Бакр дӀавижалар ду ша. ТӀаккха и цунах тахьаджуд алахь, къиямул лейл алахь, витр алахь, таравихь алахь. Иза, ну, как буьйсанна деш долу ламаз ду-кх иза. Ткъа именно иза наб йинчул тӀаьхьа цунах тахьаджуд олу, наб ялайя цунах къиямул лейл олу аьлла, иза билгалдаьлла хӀума дац. Цхьаболу Ӏелимашна иштта муха цунах и различить дархьама, цунна ял йоккха хӀуьг различить дархьама аьлла хила там бу иза, амма Делан Элчанера иштта билгала, и цунна, муха цунна цӀераш къастийна, ер ер ду, ер ер ду аьлла деана хӀума дац. ДезагӀа ду цхьа шеко яц, наб бина хьалагӀеттинчул тӀаьхьа дерг. Амма ахьа, масалан, пхьуьйра ламаз ди-кх ахь. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ди ахь. И ши ракаӀат суннат динчул тӀаьхьа, масалан, витр ламаз ди-кх ахь. Иза къиямул лейл ду. Иза тахьаджуд ду, иза цу юкъе догӀуш ду иза. То есть буьйсанна деш долу ламаз ду. ТӀаккха къиямул лейл боху, буьйса гӀаттар боху ду. Тахьаджуд тоже ночной, буьйсанна деш долу ламаз ду. Таравихь тоже буьйсанна деш долу ламаз ду. Ткъа цунаха иза витр боху, нечётный боху ду. Ткъа витр, масалан, мел долу ламаз а витр аьлча, цунах, масалан, цхьа ламаз дан йиш йолуш ма дуй, пхи ракаӀат дина, ворхӀ ракаӀат дина, масалан. Цхьа ламаз дуй, цхьа ламаз, салам ца луш. ТӀаккха иза мел дерг витр олу-кх ахь цунах, масалан. Но буьйсанна деш долу ламаз ду иза. Цундела и цӀераш, цхьа билггал иштта цӀераш тоьхна хӀума дац цигахь. Коьртаниг, ахь пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа цхьа ракаӀат суннат ламаз до-кх ахь, иза къиямул лейл ду-кх иза. Пхьуьйра ламаз ши ракаӀат суннат ламаз. Ахь сразу дойла иза, масалан, я вижина гӀеттинчул тӀаьхьа дойла ахь иза. Иза хьо буьйса латтинчарах хир волуш ву хьо. Цхьаболу даже Ӏелимаш наха, и пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа долу ши ракаӀат суннат ду, иза къиямул лейл юкъе доьдуш ду аьлла. Тарифис хьахдо иза. И ши ракаӀат суннат дича, буьйса латтинчарна юкъе вахийша олий дуй. Цундела буьйсанна пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа деш долу ламазаш уже къиямул лейл юкъе догӀуш ду. Валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда, хи. Алла реза хуьлда, хи. Кхочу ма церт хилар. Коьртаниг хӀун ду? Бусалба сага, масалан, мухӀли мархи баттахьа, и буьйса дӀа ца ялийта, цхьа буьйса дӀа ца ялийта, ламаз ца гӀаттош, цхьа буьйса дӀа ца ялийта хьажа веза. Тахана муха дийцча, тахана болх беш боцуш болу, Ӏуьйранна балха боьлхуш боцуш болу нах, уьш дӀа ца буьйсу дукхачу хьолахь буьйсанна. Эрна хан ца юуш, хьайн низам гӀоттай. Эрна хан юур яц-кх аьлла. Телефон тӀехь чу вегӀар вац-кх аьлла, хотя бы буьйсанна вегӀар вац-кх аьлла, полностью телефон Ӏадитлаш яцахь, масалан, боху. Иза хьайн Къуръан тӀехь, ламаз гӀаттар тӀехь, Къуръан дешар тӀехь, Дела хьахор тӀехь, доӀа дар тӀехь, самуеш. ТӀаккха а хьоьгуш, мел кӀезга а цхьа буьйса дӀа ца ялийта хьажа веза бусалба сага, буьйса гӀаттийна воцуш. Хуьлийла и ши ракаӀат, хуьлийла и кхо ракаӀат хотя бы. ТӀаккха терхьа дар цхьа шеко яц, терхьа деш меттиг елехь, дан меттиг елехь, жамаӀат делехь, маьждиг ламаз делехь, маьждиг делехь, терхьа дар, иза муха дийцча цхьа стопроцентно железный дерг ду-кх иза. Дуьтур доцуш, хӀунда аьлча хьан низамехь дӀавоьдуш хилча, дис ца дуьсу-кх хьан иза. Ледарло ца йолу хьоьгара. Ахь, масалан, иштта меттиг яцахь нагахь санна, мел кӀезга а шен низам гӀоттийна и диъ ракаӀат, ой, и диъ ламазий, и кхо ракаӀат витр ламазий, то есть и 11 ракаӀат хуьлу-кх иза. И 11 ракаӀата лардан хьажа веза бусалба саг. И 11 ракаӀата шен иймане хьаьжжина, Къуръан доьшуш, цхьаболчара цхьа патар деша мега, цхьаболчара ши патар деша мега, цхьаболчара ши жуз деша мега, цуьнан царний, масалан, боху вай, цу буьйса латтош, шен иймане хьаьжжина. Амма ахь цхьа буьйса ца йолийча хьо чекхволу-кх, масалан, Делан Элчан хьадис кӀел вуьйцу хьо гур хьалха: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا», аьлла долу. И мархи бутт гӀаттийна волу аьлла. Мархи бутт аьлла ду цигахь, ди аьлла дац. Мархи бутт гӀаттийна волу, Делах теша а тешаш, Делан дикане са а туьйсуш, цу тӀехь къахьегна волу сага, «غفر له ما تقدم من ذنبه». Иза Дала цуьнан мел долу къиношна гечдийр. Иза просто так аьлла дац иза. ХӀунда аьлча, цу юкъахь, оцу Рамадан чохь цхьа шеко а йоцуш, вай Делах тешаш ма-хиллара терра, цу буьйса, цу мархи бутт чохь Лайлатул-Къадр ю. Лайлатул-Къадр 90 шарал гӀоле ю, вайн ма-хаъара. То есть ألف شهر аьлла-кх цигахь. ألف شهر, 1000 баттал гӀоле ю иза. Оцу ахь хӀора ламаз, ахь хӀора буьйсанна ахь ламаз гӀаттош хилча, хьо лаахь а ца лаахь а цу юкъе нислуш ву хьо. Цхьа иштта цхьа муха, цӀахь дара-кх хьалха дуьйцуш, цхьа иштта цхьа минутехь хуьлу иза, шина минутехь хуьлу иза, цхьа хи кегош бегӀар, со ваьхна хи кегош буьйсанна, масалан, жима волчу хенахь. ТӀаккха и лаца гӀерташ дуй, Лайлатул-Къадр лаца гӀерташ, керара ца ялийта. ТӀаккха цхьа фантастикаш нахана чу юьркина, и цхьа минот йолуш санна, и Лайлатул-Къадр, лайлат ю иза, буьйса ю иза. Оцу буьйсанна дина долу доӀан жоп хир ду хьан. Оцу буьйсанна дина долу Ӏибадат, 90 шарахь Ӏибадат динчу санна дӀаяздеш ду хьуна. 90 шарахь ахь цу буьйсанна латтийна долу ши ракаӀат дуй, иза 90 шарахь динчу санна дӀаяздеш ду хьуна. Цу тӀехь цхьа шеко хила езаш яц. Ткъа иза хилча, тахана, масалан, вай ахчанца, дуьненца доьзна хилча, вай мел чӀогӀа ларор дара иза, масалан. Оцу буьйсанна, масалан, 1000 биткоин луш ю хьуна аьлча, масалан, и буьйса латтехь. ХӀун де делла цунна, ма къахьоьгур дара вай. Ткъа цундела вай ахьа буьйса баха, 1000 биткоин луш ю аьлча, вай буьйсанна дийнахь наб кхетар яцара. Вай буьйса ма юьйцуш яц. Ткъа цундела, иштта вай эхартан тӀехь вай бӀаьргмециг хилча, вай сутара хилча, вай АллахӀан къинхетам кӀелхьара. АллахӀан къинхетам боцуш вай кху мархи бутт чуьра арадовла йиш йолуш дац-кх. Делан Элчано ма-аллара, дакъазаваьлла шуна мархи бутт тӀе а беана, оцу мархи бутт чуьра иза араваьллехь Дала гечдина а доцуш. Дакъазаваьлла шуна аьлла-кх цо, бусалба саг. Ткъа цунах и хӀун боху ду, и цо ца динехь боху ду-кх цо иза. Цо и тергам ца бинехь, дакъазаваьлла шуна иза боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цо вай боху, цо, масалан, хӀора буьйсанна ши ракаӀат ламаз дина, масалан, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, ши ракаӀат я диъ ракаӀат ламаз деш иза, оцу баттахь чекхвалахь, буьйса латтийначарах хуьлуш ву иза. И Лайлатул-Къадр цу юкъахь нислуш ю, цунна лаахь а ца лаахь а нислуш ю иза. Ткъа Делан Элчано билгалдина иза тӀаьхьара 10 ден чохь ю, тӀаьхьара 10 дийнан юкъера, нечётный юкъахь ю и так далее. Цундела вай къахьега дезаш ду. ТӀаккха иза, и маца а нислахь, тӀаьхьара 10 буьйсанна нислойла иза, юкъера 10 буьйсанна нислойла, хьалхара 10 буьйсанна нислойла иза. Масалан, боху вай, цу юкъахь вай доцуш дуьсур дац. Цундела къахьега дезаш ду. Къахьега дезаш ду. Шен ма-хуьллу, Делан къинхетамах ца вала дуй. АллахӀ Дала вайна иштта, вай гӀийла дуй хууш, вай къинош летош дуй хууш, вай ледар дуй хууш, вай Ӏибадат тӀехь ледар дуй хууш. Вайна АллахӀ Дала доркича совгӀаташ ду уьш. Вай хӀуллакх баланс чу тоха, дикан баланс юй. Ткъа цунаха иза кӀелхьара ялийта мегар дац. Баракаллаху фикум. Кху тӀехь вай эфир дӀаерзо мегар ду. АллахӀ реза хуьлда, АллахӀ дикаца бекхам бойла. Амин, ва ийякум. Дика ду тӀаккха, вежарий, тахана дӀаерзо вай эфир. Мархин баттахь а йоцийр ю вай уьш, делахь йийр ю, иншааллахӀ. Цхьана шина сахьтехь, шина-кхаа сахьтехь дӀаерзо хьовсур ду вай. АллахӀ реза хуьлда. Мархин баттахь уьш, получается, вай кхин кхоъ нисло-кх уьш, да? КӀирнахь ешарг. Вуьшта стахана дӀайолийна эфир ю шуна хӀора дийнахь еш. Хьехамаш тӀехь нохчийн маттахь, марха дастале, цхьа сахьт хьалха. Хьадис, Делан Элчан хьадис дуьйцуш. Хьадис мажлис эр ду-кх вай цунах. Цхьа ах сахьтехь, марха дасталц. Иза хӀора дийнахь, иншааллахӀ. ХӀора дийнахь хир долуш ду шуна нохчийн маттахь. ТӀаккха шайна лууш верг цига а ван йиш ю шуна. Хьехамаш аьлла вай канал юй, цу тӀехь 5 даьлча суьйранна, 5 даьлча хӀора дийнахь, 5 даьлча суьйранна мархин бутт дӀабаллалца, хьадис доьшуш, цунах кхета хьовсуш, Делан Элчан къамел туьдур ду-кх вай, иншааллахӀ. Дика ду, АллахӀ реза хуьлда. Да, спасибо, ахи, баракаллаху фик. Мегар ду тӀаккха. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай вовшахкхетар беркате дойла. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا.